Gracchus raconte, présente Louis-Ferdinand Céline. Casse-pipe. Je dédicace cette lecture au petit joueur de flutio. Que Dieu reconnaisse pour sien le brave petit musicien. Ciao grand. C'était le brigadier Leméeux qui tenait le fond du corps de garde. Les coudes sur la table, contre l'abat-jour. Il ronflait. Je lui voyais de loin les petites moustaches au reflet de la veilleuse. Son casque lui cachait les yeux. Le poids lui faisait crouler la tête. Il relevait encore. Il se défendait du roupillon. L'heure venait juste de sonner. J'avais attendu devant la grille longtemps. Une grille qui faisait réfléchir. Une de ces fontes vraiment géantes. Une treille terrible de lances dressées comme ça, en plein noir. L'ordre de route, je l'avais dans la main. L'heure était dessus, écrite. Le factionnaire de la guérite, il avait poussé lui-même le portillon avec sa crosse. Il avait prévenu l'intérieur. Brigadier, c'est l'engagé. Qu'il entre, ce qu'on-là. Ils étaient bien une vingtaine, vautrés dans la paille du bas-flanc. Ils se sont secoués, ils ont grogné. Le factionnaire, il émergeait juste à peine le bout des oreilles de son engonçage de manteau, ébouriffé de pèlerine comme un nuageux artichaut. Et puis jusqu'au pavé encore plein de volants, une crinoline de godets. J'ai bien remarqué les pavés plus gros que des têtes, presque à marcher entre. On est entré dans la tanière. Ça cognait à défaillir les hommes de la garde. Ça vous fonçait comme odeur dans le fond des narines à vous renverser les esprits. Ça vous faisait flairer tout de travers tellement c'était fort et âcre. La viande, la pisse et la chic, et la veste que ça cognait, à toute violence. Et puis le café triste, refroidi, et puis un goût de crottin, et puis encore quelque chose de fade, comme du rat crevé, plein les coins. Ça vous tournait sur les poumons à pas terminer son souffle. Mais l'autre accroupi à la lampe, il m'a pas laissé réfléchir. Dis donc, l'enflure, tu veux mes pompes pour te faire bouger? Passe-moi ton nom, ta nature. Tu veux pas t'inscrire tout seul? Veux-tu que je t'envoie une berouette? Je voulais bien me rapprocher de la table, mais il y avait tous les pieds des autres en travers du chemin. Toutes les bottes éperonnées, fumantes, de tous les vautrés dans la paille. Ils ronflaient tout empaquetés dans le roupillon, roulés dans leur nippe. Ça faisait un rempart compact. J'ai enjambé tout le paquet. Le brigadier me faisait honte. Visez-moi ça l'empoté, une demoiselle. Jamais vu un civil aussi gourde. Merde, on nous l'a fait spécial. Arrive, bijou. Comme j'ai buté dans un sabre, toute la portée de viande a râlé. Ça fit des hoquets de ronflement. J'avais dérangé tout le sommeil. Vos gueules, brute, qu'a hurlé le cabot. Ils se sont soulevés, les gisants, un par un, pour voir ma poire. Mon demi-saison, celui de l'oncle Édouard par le fait. Ils avaient tous, eux, des tronches rouges, cramoisies, sauf un qui était plutôt verdâtre. Ils bâillaient tous des fours énormes. À la lumière, par les grimaces, ils montraient toutes leurs dents gâtées, brèches, travioles, des pas belles dentures de vieux chevaux, des faces carrées. Ils ricanaient, ces affreux, de me voir comme ça devant le brigadier, un peu perdu, forcément. Ils se parlaient râpeux ensemble, ils se faisaient des réflexions. Comprenaient pas ce qu'ils me demandaient. Des meuglements. Le brigadier, il avait du mal à ouvrir ma feuille. Elle lui collait entre les doigts. Puis à lire mon nom, fallait qu'il recopie sur un registre. Tout ça, c'était très ardu. Il s'appliquait scrupuleusement. Juste au-dessus de lui, sur l'étagère, toute une ribambelle de casques, plumés, tout rouge, gonflés, crinière énorme à la traîne, faisait un effet magnifique. Le brigadier, toute langue dehors, il est tout de même parvenu à copier mon nom. Planton, hop! Sautez, choléra! Que ça fume! Et hop! Que le Parisien est arrivé! Au margie, tout de suite! L'engagez! Compris? Le planton, il est sorti de sa couche du fond de la paille. Il a rampé dans la litière. Il était tout empêtré dans les autres ronfleurs. Il avait pas envie de bondir. Non. Il s'est retrouvé à la fin, mais il vacillait sur ses bases. Il se trifouillait la mythe des yeux. Il a cherché son ceinturon. Il perdait son sabre. Il arrivait à rien boucler. Il a tout de même atteint la porte. Il a démarré dans la nuit, tout voûté, comme bossu de fatigue. Dans le corps de garde, ça n'allait plus. J'avais dérangé les sommeils. Et puis voilà, juste à l'instant que ça mène tout à renfort. Flang! La porte qui rebondit dans le mur. Il devait bien être une dizaine. Il rentrait de ronde. Il devait arriver de très loin. Et à vive allure à la façon qu'il soufflait. Ça va à la poudrière? Le brigadier leur a demandé. Et aux écuries du troisième? Ils ont répondu des choses que j'ai pas comprises, toujours par des grognassements. Ils ont arrimé leur mousquet dans une crédence après le mur. Dans le petit espace entre la table et la porte, avec les nouveaux arrivants, on se trouvait maintenant si coincé qu'on pouvait plus bouger du tout.
Il y avait de quoi étouffer tout le monde dans la compression des pèlerines, à plus pouvoir remuer un doigt, des ricanants ours mouillés. Ils ont lampé un coup quand même, comme ça, debout, 2 litres à la régalade et puis un bidon. Ils se parlaient d'avatars, de chevaux, qui étaient échappés de l'écurie. C'était le grand Tintouin, semblait-il. Merde, faut que je pisse. Qu'il a gueulé, celui devant moi. Je le voyais pas bien dans ses frusques, dans ses épaisseurs. Il était tout dissimulé entre ses volants, dans la compression, entre son casque et le fond de l'ombre. Va chier, poireau. Ce fut là unanime. Il a voulu passer quand même. Il a poussé à force dans le tas. Il s'est filtré jusqu'à la porte. Alors un terrible ramponnol l'a soulevé. Envoyé au diable, il a rebondi sur les pavés, avec sa quincaille, son sabre, son armure. Il a fait un terrible boucan. C'est l'engagé, celui-là? Une voix bien pointue, qui posait comme ça la question d'en haut d'un étage. Fixe! Qu'il braille alors le méheux. Je lui ai aperçu la figure au questionneur. Un képi, une trace d'argent. Il sortait de l'ombre, un sous-off, d'un escalier le long du mur. Il descendait marche à marche, pas pressé. Ceux qui étaient debout restaient transis, figés en bloc, au garde à vous. Il y en avait encore dans la paille, ronflant, affalés, leurs pieds dépassaient le bas-flanc. Il est rentré dedans à coups de botte, à droite, à gauche, bang, vlang. Ils étaient en travers du chemin. Ils voulaient me regarder de plus près. En pleine face maintenant qu'il me hurle. Fixe! Fixe! Il me rote au nez pour finir. Là! Qu'il fait. Il est content. Je bouge pas. Maréchal des logis Rancotte. Il s'annonce. Je remue toujours pas. Les autres tout autour, ils se marrent. Mais c'est un bordel votre poste. Le désordre et l'anarchie. Et tout de suite une rafale d'injures, de menaces, avec fort rotement. Je pouvais pas lui voir bien les yeux, à ce Rancotte, à cause de la lampe fumeuse, un tison, et puis surtout de son képi en avant, en éventail, une viscope extravagante. Il s'est retourné pour prendre ma feuille, il a lu mon nom. Ça l'a fait grogner aussi. Comme ça. Il devait être à pioncer là-haut dans une autre cagna. Il se dandinait un peu en mirant ma feuille de billet en travers, comme si je la lui donnais falsifiée. Il grognait toujours. Sûrement que c'était une tête de lard. J'en avais vu beaucoup, moi, des figures rébarbatives, mais celui-là, il était fadé comme impression de la pire vacherie. Ses joues étaient comme injectées de petites veines en vermicelle, absolument cramoisies, des pommettes à éclater. Ses petites moustaches toutes luisantes, pointues et collées des bouts. Il se mâchonnait un mégot dans le coin de la lèvre. Je l'énervais, évidemment. Il allait me dire quelque chose. Il soufflait fort de tout son nez comme un chien, quand une question lui a passé d'un seul coup, comme ça, brutalement. Et la poudrière, le méheux? Vous y pensez pas, non, des fois? Ça l'a fait sursauter aussi, mais eux se rappellent. Il s'est jeté sur la lanterne, il a fait un bond vers la porte. Oui, maréchal Augy, oui, maréchal Augy. Voilà, voilà. Il était dehors, il courait. Le margy est revenu vers moi, il m'a reniflé d'encore plus près. Mais il pue, cet ours, ma parole. C'était trouvé, il exultait. Mais il cogne abominable. Ça m'étonnait comme réflexion, vu que ça tapait si infernal dans l'endroit où nous nous trouvions que c'était un terrible effort pour pas abandonner les choses et tout simplement défaillir. Il y avait donc de la prétention. Mais il va me faire dégueuler. Qu'il annonce alors à tue-tête. Il rappelle mes. Emmenez-moi cet ours dehors, brigadier, tout de suite. Je veux plus de ça ici. De l'air, non tête. Il n'est pas possible, ce sagouin. Je peux plus respirer. Il y a de quoi faire craver tout le poste. En l'air, allez, oust. Emmenez-moi tout ça, faites-moi lui voir du quartier. C'était évident, ce Rancotte. Rien qu'à ma dégaine, il me prenait en antipathie. Fixe, qu'il me hurle avant de sortir. Je regarde les autres, je fais de même. Je joins les 2 pieds, les talons, je redresse la tête. Ah, ça peut boucaner un ours. Ah, ça foisonne un civil, pardon. Il me considérait de plus loin. Au réveil, quand ça sonnera, vous le conduirez à l'habillement, brigadier. Compris, n'est-ce pas? Il a pas l'air manche. Non. C'est un petit rêve. Ah, mais alors mordez le profil. Il a plus de couleur, ma parole. Il est déjà à l'hôpital. Qu'est-ce que ça va être, mon oiseau, quand on va vous faire envoler? Ah, pardon alors la voltige. Ah, le joli colibri. Vous allez voir du pays. Attendez, ma superbe recrue, que je vais vous remettre du rouge dans le tronc. Que t'en baveras les chambrières. Avec toute sa mince cravache, il se tapotait les basanes. Il se promettait bien du plaisir. Il me soufflait toujours dans le nez. Pourquoi donc tu t'es engagé? T'as jamais été cocher? Tailleur des fois de ton état?
Voleur, mon petit homme? Acrobate par hasard. T'es pas palefrenier non plus. Parfumeur au bout du compte. Charbonnier alors? Rémouleur? Non, monsieur. Ils se désopilaient les autres de la façon que je me trouvais cul devant les questions. Ils s'en tortillaient dans leur paille, ils s'en convulsaient de rigolade. Alors qu'est-ce que tu viens foutre au 17e cavalerie lourde, hein? Tu sais pas toi-même, merveilleux. Y a plus rien à manger chez toi? Le four hachu? Je voyais qu'il fallait rien répondre. Allez, au commandement, oust, suivez la musique, d'écart. Perds pas le brigadier. Et de la brouette, hein, mais de la brouette. Je veux plus le voir ici, tu m'entends? 4 escadrons, 4! Et puis un 5e pour ta gueule. On les gâte ici, les beaux mômes. Tu sais combien ça fait de rondins, dit 4 escadrons, ta poire? Et puis encore un 5e? Tout ça pour la croque à zonzon. T'as pas fini, mon dévorant, d'en régaler des brouettes. Pardon, t'en reprendras, tordu. 3 ans, 5 ans, t'auras jamais tout fini. Comme ça, de brioche pour ta clap. Ah, pardon, salut! Ma tronche, tu vas jouir. C'est de l'instruction, ça, mon russe. C'est de la théorie pratique du cavalier gras de la crotte. Ha! Fixe! Pour combien que t'en as pris? Tu me dis pas? Pour combien t'en as signé, d'Ivoire? C'est écrit? 3 ans. C'est pas assez, tiens, ma vache. Sors, débine, je veux plus le voir. Secouez-moi ça, le méheux. Il empoisonne absolument. Quelle heure est-il, brigadier? Minuit 10? Minuit 12? Il sort son oignon, un morceau. Quel jour on est? C'est pas le 22? Non? Hein? Le 23? Faudrait savoir, mais en pas fait. Non, on est le 24 que je vous annonce. Ça vous surprend, n'est-ce pas, les taupes? Il fait un écart, il saute vers la table, il rattrape le registre, il se penche avec le méheux sur la page où je suis inscrit. Vous savez plus le jour, brigadier? Vous savez plus rien, n'est-ce pas? Vous êtes ignare et inutile, brigadier méheux. Vous serez content que ça lance vos manches. Qu'on vous les découse un petit peu. Il lui montrait ses galons, il rote, il s'assoit. Il reprend la plume, lui arrache des doigts. Il refait le chiffre, le 4, lui-même, il s'applique. Une tâche. Il regarde tous les deux la tâche, écarquillé juste dessus. Les hommes se penchent tous aussi en même temps. C'est pas beau, Qu'il admire en côte. y a qu'à l'écraser, ça va faire un vrai papillon. Blah! Il lui monte un renvoi, l'attention. Tout le monde se tait dans la carrée, sauf le pied qui bougonne. Sacre. Sa viscope, elle miroite si fort tout près dans la lampe, son gros galon d'argent surtout, que j'en suis ébloui. Les hommes tout autour, ils reniflent, ils sont là, en tas, comme des bêtes. Ils attendent l'orage. La plume s'arrête. Il réfléchit le sous-off. Il se tripote, il se malaxe, il se maltraite la bouche, il se lèche, il se mange un peu la moustache. Il est perplexe devant mon nom. Il s'en remet en calligraphie. Ils bougent encore la tête ensemble, tous, en même temps que la plume monte, descend, le prénom de mon père. Malheur, qu'il s'exclame. Fernand, Ferdinand, fils d'Auguste, né Auguste, mon canard. Maréchal des logis Rancotte, fils de Rancotte, adjudant trompette 12e dragon, ça te la coupe, hein, Fayot? Enfant de troupe, oui, parfaitement, enfant de la troupe, c'est clair, c'est net, ça. Merde, Auguste, assurance, employé. Voyez-vous ça, l'assurance. Qui c'est l'assurance? Connais pas l'assurance, moi? Ah, hein? Qu'est-ce que ça branle, l'assurance? Vous êtes prétentieux, mon ami. Prétentieux? Audacieux, oui. Hein? Moi, Rancotte. Vous avez compris? Fixe, repos, garde à vous! Talons joints, talons joints! La tête dégagée des épaules. Là, fixe! Je savais déjà pour les talons. J'avais regardé, j'avais saisi. Il faut que ça claque. Il a avalé sa fumée. Il a glavioté un grand jet, et puis un autre sur le poêle pas allumé. Ça a fait tout de suite des bouquets, des craches à dégouliner. Il s'est passé après le revers comme ça sur la bouche. Une idée qui lui montait tout soudain. Et mon tampon? Où il est passé, cette pelure? Crash! Flac! Un gluant qui s'écrabouille. 2 cavaliers tout de suite hors de la canfouine. Ils dropent dardard. On les entend, qui résonnent avec leurs sabres très loin là-bas, dans les pavés. Ils reviennent bredouilles, ils ont rien vu. Pagaille dans la tôle. Ça finit plus l'engueulade à cause du tampon qu'on ne retrouve pas. D'un coup, le méheux, il se rappelle. Mais il est 2 semaines à la remonte. Ah, le voyou, m'avez rien dit. Et vos hommes, à vous, le méheux, ils sont y prêts? T'y prêts, vos fins chacals? Hein? Manque personne, maréchal Augy. Sur le pas de la porte, une bise saisie, une sévère, qui vous crispe net.
L'hiver est déjà là, mauvais, qui vous envoie de la pluie glacée, la tremblote, le zèf coupant. Les hommes du poste, ils s'extirpent un par un de la litière chaude. Ils vont s'attrouper le long du mur, juste sous la gouttière, l'arme au pied. Arrive ici, à mon falot! Il me montre l'endroit exact, Rancotte. Il éclaire là, juste le pavé, au bout de la file. Ici, Qu'il me fait. t'as compris? Ta carabine à la botte. T'en as pas, bien sûr. T'en as pas. T'as rien. Ça fait rien. Regarde quand même. Baisse-toi là un peu pour voir. Tu les vois, les crosses. Regarde. Tu les prendras dans le cul, mon ours, si tu te manies pas un peu mieux. Il regarde avec moi par terre, il se redresse. Ça lui occasionne un renvoi. Il rote. Pardon. Ah, mon Jésus. Ah, ma nature. C'est pas terminé tous les deux. T'en as voulu pour 3 prolonges? Très bien. Très bien, ma petite aubaine. T'auras pas de regrets. Comme ça, dans le noir et l'averse, son falot, il s'éteignait, il fumait, mais il devait se trouver trop chaud, Rancotte, à faire des discours. Il s'est dépioté de sa houppelande. Il déambulait sous la flotte, tel quel, en tunique, torse dégoulinant, culotte ajustée au moule. Sûrement que je l'agaçais beaucoup. Il me trouvait sûr abominable. Il s'est mis à fouiner, renifler autour des hommes au garde à vous. Il examinait leurs dégaines. Il bougeait absolument plus, comme raili par le frigo, par le vent de la glace. Il est revenu vers moi, Rancotte. Il a repiqué une petite crise. Il remonte encore sa lanterne juste devant ses yeux. Regarde, Bleusaille, regarde. Regarde ça, fleur d'insolence. Maréchal des logis Rancotte. Tâche de te rappeler un petit peu. Rancotte, Rancotte. Dis Biribi. Oui, parfaitement. Biribi. 2 à la bascule. 1908. Et les durs. 3 à la bascule. 1910. Comme ça. Oui. 3 têtes de l'art. Ouf. Biribi. Pas d'histoire. Comme ça, Rancotte. Vous dresse les insubordonnés. Les natures de vice, oui. C'est beau, Biribi. Connais pas Biribi? Parfaitement. Bleu dressé. Connaîtra. Pine de mouche. Baguette, oui. Parfaitement. Baguette. Carabine. Baguette. Il pivote. Il braque sa lanterne en plein sur le brigadier. Baguette, le méheux. J'ai dit baguette. Ah, votre baguette. Allez, oust. M'entendez-vous? Vous avez quelque chose dans la feuille? Mais eux se baisse alors, tripote dans les replis de son manteau. Il enlouche Rancotte dessus, tellement il se passionne pour admirer la minuscule tige. La flotte du toit cascade en trombe, ça lui fouette la face, il grimace. Il extirpe le petit trait d'acier, avec beaucoup de peine, du fond des doublures. Ha ha, brigadier, passez-moi l'objet, qu'il se voie, que je voie d'encore plus près. Là, voilà. Il se mirophile dans la lumière. Ah, comme c'est beau. Un vrai bijou, une petite baguette, mon garçon. C'est un splendide ornement, oui. C'est l'orgueil du cavalier, une petite baguette. Oui, oui. C'est vrai, mon garçon. Il n'y a pas plus extraordinaire. Ah, j'en vois une, le méheux. Il s'exclame. Il en exulte. Ah, j'en vois bien une. Ah, je vois tout, mon ami. Ah, y en aura pas. Si, mais une vraie tâche. Ah, pas qu'une petite. Non, non, une énorme, mais une rouille grande comme ça, brigadier. Ça lui fait écarter les bras pour montrer toute cette ampleur de la tâche terrible. Il englousse de jubilation. Ça fait écho comme rigole. Ça résonne dans toute l'étendue, dans tout le grand ténèbre du quartier. C'est le triomphe de l'astuce. Mais petit jeune homme, triste frappe, votre baguette est pourrie. 1 kilo de rouille dans son pétard. Ah, zigoto. Plus de graisse à l'escouade. Très bien. Baguette en ferraille. Parfaitement. 4 jours, mon garçon. 4 tassés, pour commencer. Avec motif à réfléchir. Quel motif? Néglige l'entretien de ses armes. Constitue pour son escouade le plus désastreux exemple. Compromet par son incurie les progrès de l'instruction. Ah, je vous vois, aux pommes. Mais regoupillait sa baguette. Je vous vois joli devant le capitaine. Fixe! Tout le monde s'est décampé sous l'averse. Ça dégoulinait maintenant, par furie, bourrasque. Ça faisait un vrai bruit de récif, la flotte qui brisait contre les casques. Fixe! Repos! Fixe! Tout ça en avant, le méheux, la bleusaille à la cadence, pas de gorille, ah, cavalerie indépendante, attends, cavalerie d'élite, oui, d'élite, ça veut reluire, gougnaffe que je bouille, le 17e cuirassier, cavalerie lourde, corps cavalier, parfaitement lourde, ma grosse branche, lourde parisien, mais bondissante, encule la légère, tous les jours, au manège comme en campagne, oui, dans le train, oui,
n'est-ce pas? Lourde, n'est-ce pas? Compris? Moi, Rancotte, compris? Et il me rote encore en pleine face une puissante bouffée. Je tenais, frissonnant dans mon froc, resserré, mouillé à tordre. Oui, Oui qui? Oui quoi? Oui mon chien? oui, maréchal Augy. C'est mieux, c'est déjà mieux, Bosco. Tiens-toi droit, les yeux, le regard au lointain. Tu vois l'heure là-bas, au cadran, là-haut, hein? Tu ne vois pas? Tu ne vois rien? Je le voyais, le cadran, à l'autre bout, en l'air, à travers la pluie, une petite lune jaune. Quelle heure? Minuit 25, maréchal Augy. Tu vois mon cul? Non, maréchal Augy. Bien, si j'en trouve un à rire dans le rang, je lui en porte 8 et le grand motif. Ah, mes joyeux fanfarons, je vais vous faire tordre de plaisir, je vais vous apprendre à jouir à mort, dressage, dressage, à droite, droite, arme sur l'épaule, que j'en retrouve un qui se moque du monde. Mais je pue un poil de sec, je veux que ça soit en braise, je veux que ça fume, arche, une, deux. Et votre tordu le perdez pas, l'homme au par-dessus, que ça ronfle. Faut pas qu'il fonde le bonbon. Brigadier, vous êtes responsable, la praline ou pas. Une, deux. Le frise poulet, couperez des chevaux, oui. Une, deux. On est parti dans les ténèbres à grandes enjambées. On a remonté toute la cour. L'autre, il gueulait, après nous, de très loin, du fond du noir. Il ameutait tous les échos. Il nous hurlait des ordres encore. Vous repasserez par la poudrière, Attention mes portes. La grille au fumier. Saisis. Regardez le verrou. Compris? Une, deux. Oui, maréchal Augy. N'oubliez pas l'homme au fourrage. Non, maréchal Augy. Ils hurlaient de même, mais eux, en retour, vers le tréfonds du quartier. Ça venait à travers les bruits de sabre, les éperons qui ferraillaient dans la marche et les saccades. Y a un bourdon en voltige dans la carrière Nansouty. Mais je l'entends. Vous aurez mes nouvelles quand je passerai. Mes votes. Oui, maréchal Augy. Ça répercutait 5-6 fois, ça bourlinguait d'un mur à l'autre à travers la nuit, l'averse, toutes ces vociférations. Notre petite troupe au pas de cadence, une, deux, le long des bâtisses, elle se démenait affreux, transi contre la flotte. Ça déversait maintenant de partout, en cataractes, des gouttières, des toits, même des murs. On était noyés, emportés, rebondis furieusement dans les pierres, rembinés debout par les bourrasques. Ça allait pas mieux. Encore de plus loin, le sous-off, il a recommencé ses appels. Là-bas, une toute petite lumière qui clignotait, piquait en plein noir. Il avait encore à brailler. L'homme à l'abreuvoir, le maire. Oui, maréchal Augy. L'écho s'enlevait jusqu'aux arbres, par-dessus les bâtiments, jusqu'aux ombres, aux énormes décors qui étaient dressés au-dessus de tout, en avant du ciel, là, tout noir, bruissant, tout gonflé, monstre à chuchoter formidable. C'est les peurs qui viennent des feuilles, de la nuit qui bouge. Oui, maréchal Augy. Dans mon raglan, j'étais humide, il faisait vraiment affreux pour mes débuts militaires. Un déambulage très ingrat de pierres en gadouille, dans le noir, sous des torrents de flotte. On allongeait encore des murs. Mes grolles étaient bien trop minces pour lutter avec les pavés. Proéminents comme des bornes, chevaucheux, terribles. Je me prenais entre, je butais, je suis tombé 2 fois. Je me forçais tout de même à suivre à la cadence. Une, deux. Le méheux nous stimulait. Il nous escortait au falot, à grands balancements tout le long du rang, et puis avec plein de commentaires de facéties impayables. Dis donc la bleusaille, c'est pas bon ça, le tour du chat noir, chat mouillé, chat crevé, tu jouis pas des pompes, tu l'aimes pas le quartier et la trémouille, c'est pas du graveton sur mesure, hein la risette, non, dis cafard, tu remarques rien la qualité, c'est pas le pot anglaise, dis des fois, tu fuis pas encore, tu vas tout casser ta figure, attends, la cadence, droite, tu verras au jour, ton cul pour des miettes, et tout le monde se marre. C'est le rembourrage en obuse, garantie du gouvernement. T'arrives dessus, t'existes plus, t'as remporté la sécotine. Il nous relançait à la cadence à coups de hoquet hurlé gras. Ça entrecoupait sa verve. T'as pas fini la polka? Tu vas couronner Galvo 2. Comment que tu feras au manège? 1, 2. Ça tient pas déjà en l'air, ça va chier partout. Pitié, misérable. C'est ça qu'on envoie. De Paris? 1, 2. Il les pive pas le pied des venrues. Qu'il a bien raison. Merde, ça cogne infect.
Des chances alors que ça cascade. En avant les Russes, pour le dressage, pine de mouche. Tous étriés sur l'encolure, tout au feu dans son cul, au feu, au feu. Le cul en rillette. Il a péri par son derrière, le pauvre fille engagé. Les miches en avant, maudichure. Le pommeau, je veux voir. Vous c'est. Le qui se monte sur les couilles, je le passe au falot. C'est saisi? Une, deux, jusqu'à la crève. En l'air, les cuisses en l'air. Il me bouille, il me tue, les canaques. Assis, plus de fesses au peloton, c'est gagné. Je le comprenais pas très bien. On a brinque-ballé comme ça d'un bâtiment vers un autre, sous le déversement des gouttières. Encore d'autres écuries, un orage dans les intérieurs. Des rafales, des coups de chausson, tous les madriers en voltige, le tohu-bohu féroce, bam, dam, vrang. Ça arrêtait pas de ferrailler, de saccager toute la crèche, les planches, les chaînes, les quincailles, toute la boutique en tempête. Une vraie ménagerie furieuse. On est resté là un moment, sous les vasistas. La pluie a cessé un petit peu. Enfile les lardons. On est reparti dans le caniveau. Le méheux ne parlait plus. Il trébuchait, carambolait, voguait, sacrant d'une bosse sur l'autre, son falot à la godille. Voilà une trompe qui débouline. Vlopolop, en plein dans notre tas, une charge. On reste planté, il nous traverse. Je le vois au falot, un éclair. Il volait. C'était plus un cheval, il tenait plus au sol. En vertige qu'il nous assied. Yopolop, tagaram. Il était loin. T'as vu Poulopé Sablezaï? Tu veux nous le rattraper, dis? Du jarret, les phénomènes! On est reparti dans la cadence, trébuchant les uns dans les autres. Après les toits, après l'horloge, on apercevait bien maintenant les arbres tout en haut, des géants. Le ciel ramenait dessus les nuages, tout en morceaux, déchirés, gris. Les bourrasques arrivaient en rage, pleines de feuilles, tourbillonnaient dans nos pieds, balayaient toutes l'esplanade, toutes les tendues, toutes les ombres. Peu à peu, on s'habitue, on écarquille pour voir plus loin, encore des plus grands bâtiments, des vasistas, des écuries, encore des murs et des casernes, tout autour d'une immense flaque, toute noire, toute en nuit, tombée là, comme ça, tapie dans un fond traître entre les choses. C'était un énorme espace, au moins grand, j'aurais parié, comme toute la place de la Concorde. Encore un cheval qui débouche au triple galop. Il fonce, il nous double ventre à terre, un bolide. Tagaram. Tout blanc qu'il était celui-ci, à folle cadence poule au pan, la queue toute raide en comète, toute solide à la vitesse. Il a presque emporté le falot, soufflé au passage, tagaram, et que je te redouble. Foutoir, z'ont bouffé les cartouches, les carcamboris, z'ont l'enfer au cul, les salopes, que c'est encore la faute des Russes, la mort des gardes d'écurie, l'odeur au bleu qui les débecte, ils se taillent les gars, ils sont pas fous, pourriture pareille, tu m'entends toi la gorille? Je voyais que j'étais considéré. On est arrivé à force de carambolage, de ramponneaux dans la colonne. Une, deux, haletant, ahuri, jusque sous un grand lampadaire, une poterne au revers d'une impasse. Cavalier, halt! Alors il y a eu conciliabule entre les anciens, dispute encore, puis décision. Toi, Kerdonkuf, arme sur l'épaule, direction la poudrière, tire à relever l'homme. T'as compris? Qui va là? Tu le connais le mot? Juste Kerdonkuf le connaissait pas. Comment? Tu le connais pas? Ça alors, c'était un monde. Il en suffoquait le méheux. Il en trouvait plus ses insultes. Il avait beau lui agiter sa lanterne en pleine figure pour lui faire revenir le mot. Ça l'a pas fait retrouver quand même. Il ruminait farouchement. Il grognassait Kerdonkuf dans les profondeurs de son col. Mais il retrouvait rien du tout. Tu te rappelles plus alors, gros manche? Ça lui faisait vraiment une grosse tête à Kerdonkuf ressorti dans la lumière. Une plus grosse que moi. Son casque lui tenait pas très bien. Il retombait sur le front avec les rafales, puis il retrébuchait en arrière, le haut cimier chavireur, comme d'une fontaine que ça le coiffait, dégoulinant de partout. Comment que t'es foutu, malagaufre? Regarde un peu ton monument. Comment que tu te promènes? Comment que tu oses? T'as pas la honte, ma parole. C'est le pape qui va la souquer, dit ta jugulaire, crème de vache. Il est vidé, ton cassis, alors, que même ton casque, il tient plus. On te l'a donné, dit le mot pourtant. Merde, tu vas pas dire le contraire. Malheureux maudit foutu ours, tu sais plus rien, dit Kerdonkuf. Tu sais plus rien, dit rien du tout. T'es plus con que mes bottes. Oui, brigadier. Rien de rien? Non, brigadier. Enfant du bon Dieu du malheur.
sous de telles trompes de la flotte, rincées, fondues, dissolues, c'étaient des paroles en bouillie qui retombaient dans le noir, mornes, flasques. Ça réagissait pas du tout. Les tatanes, elles bruitaient drôlement. De vraies pompes, quand on rebouge un petit peu, qu'on est allé se planquer en face. Mais la pluie arrivait quand même. T'auras 2 jours, dit, à la crème, les portera pas en paradis, parole du rapport, pardon, vais te le faire perdre, moi, qu'erdoncufe le mot. Cochon, attends, la colique. Il se tenait plus de rage, le méheux, comme c'était abominable, un pourri pareil, un lustucru qui s'en fout, qui paume les consignes. Tu sais-tu comment que tu t'appelles au moins, toi, malheur de la vie? Tu l'as oublié ton nom? C'est-y bien toi le kerdoncuf? C'est-y pas un autre? Que tu sais, sale con? Ça va, tais ta gueule, c'est un festan pire qu'un bleu, un ancien pareil. Je vais te le dire, moi, le mot. On s'est alors tous rapprochés, moi-même derrière tous les autres, pour entendre le mot. Amalgamés, ratatinés autour du falot, on grelottait dans le creux de la nuit. Ah, alors cette poisse. Je le savais, 2 mots que c'était même, en partant que j'ai dit à Couef. Tiens, voilà Couef, le mot. Merde, ça y était, je le tenais bon. Ah, dis donc moi ça alors. Il a engueulé Cardoncuf. Ça servait pas à grand-chose. Il se connaissait plus de colère. Il avait eu beau enlever son casque pour que la flotte lui trempe la tête, il bouillait de rage. Il en rejetait les vapeurs avec des tonnerres de jurons. Le mot venait pas quand même. Il y avait rien à faire. Le putain de bourdon, la merdure, il me passe au vent, ça me le souffle pardi, à l'allure. Je l'avais sur le bord, le mot, vouf, je l'ai senti sauter de ma tête. Ça me fit ça l'autre fois à la forge, la berlue, ça file d'un coup de vent, je me connais, et que je l'avais, officiel. C'est pas Navarre, la malice, hein? Pas Navarre? La malice a répondu non, c'était pas. Ils hochaient tous de la visière, confondus, prostrés sous la flotte. C'était pas Navarre. C'était que le mot de l'autre semaine, Navarre, de la précédente. Et puis ça avait été Navarre, encore une fois. Ils se souvenaient tous, l'avant-veille de la Toussaint. Mais ce coup-ci, c'était pas Navarre. Ça pouvait pas être Navarre, non? Garce, tonnerre, que je l'ai croqué, moi, ce mot d'affreux. Moi que jamais j'oublie rien. C'est le bleu aussi qui fout la cerise. Il n'y avait pas que le cheval en cause. Je devais contribuer pour beaucoup dans les malheurs de la soirée. Il y avait un courant d'air atroce dans le travers de l'écurie. Moi qui étais en arrière des autres, il me coupait en deux. Mais eux continuaient à glapir. Kerdoncuf, malade, le pire ours du régiment, que j'ai toujours dit que tout est ta faute. C'est malheureux qu'on fusille plus des choléras cochons pareils. Maintenant, si je comprenais bien, il n'y avait plus qu'une alternative dans notre trop pénible état. Ou que le méheux rebrousse chemin, aille repêcher le vrai mot au poste, se fasse sucrer plus que probable par rencotte, avec un motif alors tout à fait opé. Ou bien qu'on continue, nous autres, au petit bonheur, la balade, d'un ténèbre à l'autre, à la relève des sentinelles avec un faux mot, un passe à la gomme, qu'on gueulerait de loin au petit bonheur, que l'autre s'apercevrait peut-être pas, qu'il aurait les fois de tirer. C'était pas franc comme solution. C'était un blot à se faire étendre. Les hommes, ils ont tous reniflé qu'on allait comme ça au massacre. Il y a eu des murmures d'objection, que c'était pas carré du tout. Si le guignol à la poudrière, il tirait, lui, par exemple, s'il lui passait une frayeur, qu'il se croyait enlevé par surprise, c'était con plutôt comme astuce. Même le méheux, il s'en rendait compte. Il voulait pas insister. Il s'en prenait à lui-même. Merde, que j'aurais dû l'écrire. Ah, vous êtes tous de beaux boudins. Et toi, le russe, t'as rien entendu? C'est pas toi qui l'as pompé, le mot? J'avais rien entendu du tout. Voilà une bande de beaux manches que moi, alors, il me colle au cul. Salut, papillon, je suis coquet. Les pires baratins de la brigade, c'est sur moi que ça tombe. Il se trouvait molli à crever. Il expliquait tout le désastre. Tiens, que je retourne au poste un peu. Que le rencotte me pingle. Il me fait « Garde à vous, le méheux. Au ballon tout de suite, mon garçon. Pas d'explication principale. Vous connaissez, charogne. Descendez. Voilà comment il me traite d'auteur. » Du coup, il se marrait dans la clique. Pas un sou de cœur toute la racaille. Ça perd le mot, ça s'en fout. Ça va. Mes petits pères, bougez pas. Je vais vous raisonner. Ils se renfonçaient dans leurs manteaux, arqués sur leurs carabines, comme une troupe de bêtes au piquet, sous la cataracte, les bourrasques. Ah là là, y a de quoi qu'il s'est remis à râler le méheux, comme ça, morfondu. Vous l'avez eu quand même, bourrique. Vous voulez pas le trouver, des fois? Tanné fainé en tête de bûche. Toi, l'embelluche. Toi, la guimauve, qui était juste tout près à côté. Tu vas pas dire, non? C'est pas toi-même qui l'a pris, le falot? Que le mot était dessus, écrit. Tu vas pas mentir? T'as rien entendu? C'est pas Navarin? Non. L'embelluche, jaune, maigre des joues, il avait rien entendu. Pas de Navarin.
Il s'est haussé un moment au-dessus des épaules du tas. Il a louché devant la lanterne, il a ruminé du patois, il a plus rien dit. Il est retombé à l'arrière-plan, au fond des pèlerines, dans l'amas des nippes trempées. Bon, alors je vais le relever tout seul, moi, le Kersuzon, qu'il a résolu le méheux. Et puis rien qu'à la gueule, les gars, au coin de l'impasse du 3e que je vais l'agonir. Il le reconnaîtra, il saura bien. J'y défie de tirer, l'enfoirure, tuer son brigadier. Malheur Dieu. Ils ont pas trouvé ça bien fort dans le rassemblement. Ils ont hoché un peu du casque. Ils trouvaient le truc pas mal con. C'est un moyen pour se faire étendre. Bon, ça va, j'ai rien dit. Et il a proposé tout de suite une autre manière bien plus mariole pour relever la poudrière. Voilà, gaffez bien les ours. Moi, je cavale à l'escadron. Je saute là-haut, je réveille l'affreux, le gars au mythe. Je le fous en l'air. Je vais y apprendre à ronfler. Vendu maudit matricule, qu'il me le dégueule ou il trépasse. Je le fous par la fenêtre. J'y fais faire le tour des rigoles, le cul dans la flotte. Il aurait été servi. Ça lansquinait par torrent. Comme tout idiot, on devenait de flotte, lavé jusqu'au fond de la viande. Je drop, les gars, je le fous en l'air. Il va le savoir, lui, le mot, l'affreux. Il est bignol suffisant. Il y a eu encore des raisonnements. Il trouvait ça une drôle d'astuce que le brigadier se tire tout seul. Vous clapez, bande de mouches. Vous planquez, j'ai dit. File à droite, tous à l'écurie des trompettes. Après le manège la bédoyère. J'ai dit, c'est pesé. Vos salades, je me torche. Que le pied vous arnaque à la traîne, c'est moi qui dérouille. Du coup, mes vaches là, c'est votre mort. C'est compris ce que je vous préviens? Ça va, c'est rentré? Oui ou merde? C'est pas trop mal à retenir? S'il s'annonce rencote, qu'il s'approche avec la ronde, alors tous gaffe. Pas un soupir! Ratatinement, tous à la pine entre le coffre au mur et le battant. Planqué, en souris. Kéribin, toi qui commandes, le plus ancien responsable, à son commandement, les hommes. Si le pied vous paume, pardon, tant pis, vous êtes responsable, Kéribin. Mistigris, mon ami, vous aurez le bonjour du rapport. Fixe! Je reste pas 5 minutes là-haut, le temps de ramener le boniment. Je suis à vous, faites pas les billes, tout est parfait, tout est aux pommes. Réglementaire au petit poil, que je suis le sauveur de la musique. Cachez-vous, malheur, par exemple, votre bleu d'abord, avec son civil, s'il la foule au stroc, qu'on s'aperçoit? Youve, chier fanfare, derrière le coffre, pain qui moufte, l'arcy, le quai de garde aux trompettes. Vous lui direz que ça va bien, que je vous envoie, que j'arrive tout de suite, qu'il vous ballotte dans son fourrage, que je lui dois 1 litre. Si jamais quand même vous êtes fait, que le rancote vous poire, alors je suis à la poudrière, moi. Entendu, c'est compris, tous ces igrelots? Alors fixe, en avant, herche, 1, 2, 1, 2. Et on a repris toute la cour, dans l'autre sens. On a remonté contre l'averse, dans la diagonale, d'abord à travers la gadouille, puis sur l'allée dure. On avançait à la cadence. Il scandait comme ça Kéribin pour commencer. Peu à peu, ça s'est ramolli. Je me suis trouvé à la traîne. Pagaram, pagaram, une autre avalanche qui vous frôle. Un bolide qui arrive, dévale, jaillit du noir. Esquive à la pine notre falot, galipette, détend, tout en l'air, saut de carpe. Ça gicle, ça ronfle. 36 000 fouets, des cas de fer, flang. La brute pivote, barre en tornade, fonce au vertige, s'envole à travers l'espace. 2 autres bolides qui nous frisent, une grêle de cailloux qui s'abat, l'embelluque qui les reconnaît. C'est la sabretache, qui dit oui avec, la pie du fourrier. Elle est en licol, la putasse. Elle retournera pas avant le réveil. C'est pour le falot à Cloer. C'est lui qui est de garde au premier. Je la connais, moi, la qui dit oui. Quelle m'en a-t-il fait chier du poivre de tout mon temps de bleu? Merde, dis donc. Que c'est la pitié pitoyable de voir sa poulopée perdue, insulter la misère de l'homme. Animal du vice, j'y ai cassé, dis donc, ma vanette à travers les os. La bique maudite, dans la correction. Je suis pas brutal de nature, dis, donc je l'avais au choléra. Je m'approche pour y remettre sa musette. Elle avait la tête en bas. La tante, elle m'encense. Je prends la relevée en pleine tirelire. Paouf! Je pars à dame. Je m'envole, mon ami, je m'envole. Un tombereau comme Kiliré qui me bute en pleine face. De l'encolure, mon ami. De l'encolure, y a pas plus fort. C'est pas con, un cheval. C'est pas con. Me voilà dans les nuages. Je suis pas délicat par nature, mais dis donc. Tu sais pas la viande qu'elle profite, qu'elle me rebondit à 2 bas-flancs, que je ramasse ma gueule en miettes, que je me relève, elle est partie. Et vlagada, vlagada. Mademoiselle Descartes, toute berzingue. Mon cher ami, erreur, carrousel. Jusqu'à la gare, tout du con, pardon, classe 9.
Où que je la retrouve, à la consigne. Oui, minute mignonne, ça va, zan ou deux, je reviens à mes sens, je me recolle la tête d'entre les épaules. Tais-toi, malheureux sou. Jamais que tu quitteras les brancards. Au 15e, tu y es pour la vie, individu, triste cire. Tu t'en feras crever de la gamelle. T'es beau à dégueuler. C'est Kéribin qui réfutait. On progressait au ralenti, à droite, à gauche, de travers, embourbés comme ci, comme ça, entre les cassis, les fondrières soufflants, chaotiques. On a retrouvé d'autres bâtiments, toute une ribambelle de petits murs, un vrai labyrinthe. Et puis il est encore surgi toute une charge de chevaux, des ténèbres. Ils sont venus buter pile sur nous. Après ils nous ont entourés. Ils ont circulé en tornade. Puis ils sont repartis dans la nuit. Ils ont refoncé en plein noir. Tagapam, rageusement. Comme ça, de plus en plus. Puis en grêle, en castagnette, de plus en plus loin, minuscules, des tambourins d'ongles. Rien du tout. On a repris l'allée du milieu, pavée en forme moellon, terrible, avec les tinettes en bordure, des futailles, des énormes mousseuses en ribambelle dégoulinantes. Tout à fait en haut de l'avenue, il y avait ce qu'on cherchait, la grande porte, la monumentale avec les deux écuries. On a vu un peu l'intérieur, les poutres, les lueurs au plafond, des travées tout à la chaux, on s'est faufilé. On a longé au plus près le mur, il tombait tout d'en haut de l'urine, mais pas de la pluie. De la cascade, de la pisse de tous les étages. Ça arrivait en drôle d'averse. Pour que je triche pas à la douche, ils m'ont bousculé plusieurs fois les affreux sous les arrosages. Que je sois bien trempé, que je me baptise sérieusement. Des vrais jets de fontaine sous toutes les fenêtres des étages. Ça pissait en bas par saccades et en gerbes brisantes, en rafales. Ça faisait tout un rideau dense qu'on traversait par sursaut. On est arrivé à la fin tout de même devant cette écurie, celle du dénommé Larcile. On a pressé tous sur la porte, ensemble en chœur, l'énorme battant. Oh, hiss! Ça cède, on s'engouffre. Nous voilà reniflants, ébrouants, toute la coterie sous les voûtes à chercher du sec. Enfin, on y était, soulagement. L'embelluche a donné ses ordres. Mais on l'entendait pas du tout à cause du tumulte prodigieux. Un orage de chevaux en furie d'un bout à l'autre du local. Tout le matériel, la quincaille, les bois, les baflants dans la danse. Une ménagerie en tempête. Et puis, on n'y voit plus du tout. C'est dans le fond du noir toute la menace, tout l'ouragan des animaux. Kéribin, il pousse un appel comme j'avais jamais entendu. Un hurlement, une plainte du nez qui s'entend tout de même dans le tonnerre. Du fond des ténèbres, ça répond. Un hier qui s'amène, banquillant par la traverse. Clopin. Le voilà tout armé d'une fourche. Il nous dévisage au falot. Il est pas du tout content. Quoi y'a? Que vous voulez? C'est un énorme tas de guenilles de près les unes dans les autres. Il est au fond de tout ça, l'homme, empaqueté, râleux, mauvais. Il avance dans son monticule comme enseveli sous les houppelandes. On lui voit pas du tout la tête, tellement que son calot enfonce. Les écoles lui remontent dans les yeux. Il lui reste plus qu'un petit passage pour la buée et les réflexions. Ça fume quand il cause. Il y a eu tout de suite des injures, plein les échos. Quoi y'a? Il redemande. Y'a que tu pourrais te manier un peu, bon Dieu, bouseux garde écurie quand les hommes arrivent. Les hommes, ça? Ah, dis donc, à moi que ça cause, À moi la classe 8, ce culot. Moi quand on prend encore deux cette nuit, deux en l'air, entendez, charogne, deux qui me taillent, que je suis bon pour 15, sûr comme balle, et que ça vient me faire chier extra, c'est trop fort, maudit cul, trop fort, sauter ramener mes bourdons, galvoleux, foutu propre à rien. L'embelluc lui a expliqué qu'il prenait tout de travers les choses, que le méheux était parti. Il est taillé, comme mes gars, il est foutu bourrique, la belle queue que ça vous donc fait. Il est parti soifé aussi, mais pas d'âme lui dans l'abreuvoir. Ça dame non, ça dame bien non, c'est sous noir de vin à l'heure qu'il est. J'y connais moi peut-être pas son goût. Il en ricanait, pouffé dans le fond de ses pèlerines, tellement qu'il nous trouvait couillons. Puis il retournait à ses soucis. La zéphirine et le petit four, futé comme d'épée, mon ami, vlouf. Pas le temps de me retourner, youf, dehors, va courir ma vache. Ça fera combien pour mon pot? 30 dont 8. Que c'est arrête comme balle. Qui me la cassera, zigoto? Personne. Grâce à Dieu, personne. Tout pour ma poire, dur comme fer. Personne qui court après mes biques, personne. Alors que vous venez foutre ici? M'emmerder encore extra? T'es pas très gracieux, Larcile, qu'a répondu l'un des nôtres qui s'appelait Kéribin. T'es pas très gracieux, mais je vais te faire une autre grimace. Tes gars, ils sont sortis tantôt.
Ils sont partis à la campagne, on les a vus passer la grille. Petit Four, il fumait un cigare. Vous êtes des marrants, je vois ça. Si vous aviez vu la séance, vous auriez peut-être pas trop ri. De l'icole qu'il me brise, un bidon encore. Et puis ma toute neuve lanterne qui vogue à dame. 3 morceaux, salut, je suis fou. La vache, la gigogne, elle renarde. D'un seul bond d'arrière, elle soulage plus haut que la pancarte. Dis donc, malheur, patavroum. Qu'elle me retombe à califourchon, je fais affreux. Dans la moule, un morceau comme ça, séance. Elle est folle, elle renacle, elle franchit. Dans le clos à rébut, le gars du ferrant tabac, celui-là qui est déjà le choléra. Ah, alors pardon, la tatouille. Si t'approches, t'es mort. Des jetons à écrouler la tôle. Ah, mon garçon, ces étincelles, les pavés, du feu, c'est fini. Je vais chercher le falot, je me dis. Ils ont plus de pattes. C'est les genoux qui étaient fauchés. Il plie le rébut, il est en deux. Une atteinte, les gars, grand comme ça, la barbe qui pend, du beefsteak. Je me dis, Larsil, t'as gagné. Tu peux faire ton sac. Je reste là devant, je suis con. Dis donc, la bourrique, elle me salue. Un coup d'envoi. Tout le train en l'air, tout le cul à foudre. Mon ami, mon ami. Un quart de poil, j'avais la tête emportée. Le poteau prend tout, la décharge. Elle me fend un chêne gros comme ça. À me renverser l'écurie, mon garçon. Mon calot du souffle, il s'envole. C'est vous dire si j'ai échappé. Il réfléchissait un petit peu. Tiens, qu'elle me revienne, la ragognasse. Je lui retourne les naseaux, je la crève. Alors t'en prendras pour 20 ans. Elle voulait bien me tuer, moi, l'ordure. Narcille, vous êtes saoul. Saoul, moi? Saoul de quoi? Saoul que je serais, ça oui, pardon, si je la renfouinais, ma colère. Alors tu pourrais causer que ça serait du sou. Le tonnerre du tonnerre de Dieu, si je la renfouinais, ma colère, que ça serait tout des flammes, du feu. Tout volcan dans la maudite turne, si je la renfouinais, ma colère, que vous y regarderiez plus de vos yeux. Damné croquant chassieux, vendu. Il prenait mal la plaisanterie. Il continuait à ruminer comme ça, bouté sur sa fourche, les pires malédictions sur nous. C'est pas tout, mon petit ami. Les juments, tiens, moi je vais te le dire. Ça fait 5 ans, moi, de la musique. C'est la perte des escadrons. Ça devrait jamais exister. Des barils de flotte que je leur ai virés, tiens-moi, dans le poète. Que ça n'empêche, t'es la victime. La mèche au cul, c'est de la femelle, c'est de la peau. C'est tout du vice. C'est un ancien qui vous cause, le foutoir, la damnation, pas une écurie qui résiste. Dis donc, la 3e fois ce mois-ci qu'elle me brise, qu'elle me fait dans les doigts. La première vape, j'en ai pris 8. Elle était entrée chez le concierge. Rendez-vous compte. Zéphirine, qu'il me fait. C'est à vous. Le chef Orbé du 4e. Il était de garde, cet enfoiré. Encore un joyeux du motif. Ah, ma mère. Tu te rends compte de la chanson? C'est plus mauvais qu'une vérole, une canasse pareille, jolie. J'y foutrais toute ma fourche dans le train si c'était pas pour le falot. J'y fendrais toute la misère d'un grand coup. Flac! Ça mérite, ah! Je te la désosse, boxon! Cours, chérie! Dépense-toi, ma belle! Galope, mignonne! Tu paieras rien pour attendre! Fille des 100 000 dieux, les gailles de morue! La 3e fois qu'elle me joue la flûte! Attends, ma cocotte! Tout ce que j'ai enduré, pardon! Il est entré en agonie, comme ils te disent à l'hôpital. Pardon, ça c'est moi, au poil. Chaque fois que je la retrouve, ça me fait de l'effet. Je respire plus. J'y regarde les pattes. C'est la crevaison du soldat. Suppose qu'elle soit taillée en ville, la fine ganache leur qu'il est. Hein? Qu'elle se promène à la campagne. Qu'elle revienne dans 1 semaine ou 2. Qui c'est qui cassera les cailloux? C'est pareil à ma pomme? Justement, échappé, perdu, dégradation militaire. Non? Je connais pas les habitudes? Oui, que c'est pour ta tronche pommée. Oui, que c'est bien pour toi, guignol. Ils ont tous acquiescé en chœur. Et puis ils se bidonnaient de l'entendre comment il ragotait farouche après ses malheurs. Ils en feront du boudin, va ta bique, pommée. Ils te la retrouveront, ta Zéphirine. T'es tranquille. Elle est trop poison. Kéribin, il était pressé de planquer son errante escouade. Dis donc, où qu'elle est ta cagnac, on se bivouaque tous, que le rancotte, il nous gaule pas. Pourquoi ici? Pourquoi donc? Vous êtes tous embordés alors? Vous êtes-y cassés vos chaînes? Ça c'est du propre, du joli, bande de poivres, comme la Zéphirine. Venez me faire chier alors? Quel droit? Non, non, salut, grosse andouille. C'est le méheux qui a perdu le mot. Peut plus relever la poudrière. La peur que Coster il fasse mouche. Comme ça, sans mots. Qu'il nous étende. Qu'il nous prenne pour des rigolos. Mauvais au carton. Ah, alors dis donc, phénomène. Ça le faisait loucher ce cas périlleux, Larcile. Il en revenait pas. Qu'il est? Les partis chercher dame son mot. Il court après.
Fallait un drôle de braillage, des vociférations affreuses pour que le bastringue des ferrures couvre pas toutes les paroles. Des rafales, des ruées à voler, plein les bas-flancs, des vraies tornades de bestiaux renifleurs, casseurs, enragés. Pas une petite trêve, la moindre pause, un bacchanal affreux, féroce, une catastrophe de folle bourrique. Les croupes, les ombres, ça ressautait, reboumait, terrible en rafale. Des telles fougues, des telles hauteurs que ça défonçait les traverses, 20 à la fois, dans la broderie des poutrelles. Toute la quincaille du saccage, les chaînes folles à racler perdues, plein les anneaux, souqués au licol, par le va-et-vient perpétuel comme des systèmes élastiques, baisse, relève, repique encore, soulage encore, jamais arrête, brouille, brise, tritouille à perte de vue. À l'enfilade, au profil, c'est agité comme la mer, ça vogue, ça reflue, ça rebondit, une sarabande à la lanterne. Il est resté comme ça, l'Arcile, planté devant nous, un grand moment à réfléchir, sa fourche présentée en hallebarde entrée à fond dans sa galoche. Parfaitement, qu'il a conclu, parfaitement. Il a glavioté un fort coup, il a graillonné pour sortir des choses. Ah, c'est quand même fort injuriant qu'on vous envoie plus bas que la merde. Un ancien comme moi de la vraie classe, 4 ans et 7 mois de fin service, malheur de la vie, y a plus de respect des courageux. Plus que ça va, plus que c'est pire. C'est le moment que vous vous apportez. V'là une litière, je la ferai jamais. Vous entendez, Corilla? Ils vont-ils la couler, la tôle? Ils se tournaient vers la bataille, ils nous prenaient à témoins. Quoi, ils ont becqueté, ces ours, je vous demande un petit peu? Des feux de Bengale? Jamais qu'ils ont enfoiré, louffé, saccagé la consigne. Caille! Ils me les retournent. À vous, les marles, au boulot, je laisse tout choir. C'est un vrai refus d'obéissance. C'est trop pour un homme de misère. Il poursuivait sa complainte à propos de cette damnée garde, de cette écurie impossible avec tous les gailles enragés, viande maudite. Il se pillait à la ronde de l'entendre désespérant, déconnant toute la musique. À présent, la chaleur montait, tournoyait en buée épaisse, l'écurie prise comme dans un nuage. Le coup de la zéphirine en bringue, ça le rongeait affreux, l'Arcile. Il se voyait vraiment damné. « Ça peut pas durer », qu'il a fait. « Ça peut pas durer ». Et il a repiqué vers le fond, dardard avec son falot, à pouloper d'une case à l'autre à la cueillette des crottins. Une véritable voltige après les croupions. Il fonçait juste au moment pile, les rondins giclés, tout chaud dans un jet de vapeur. Ça chutait juste dans sa vanette. C'était une virtuosité. Il devait drôlement se manier, bondir exact à l'instant précis, d'une galoche sur l'autre, avant que tout se débine, fût en foire. Il rappliquait plein d'équilibre, ramenait toute sa récolte au tas, le monticule très haut fumant. Juste le temps de virer sa camelote, de nous injurier un grand coup, et que je torpille au micmac. Pas une petite seconde à perdre, le coup de feu, la folle sauvette. En plus, ils se mettent à hennir, à braire à la bataille, les chevaux, un barouf infect. Il en loupe à présent, l'Arcile, de la récolte. Il est surpassé. Il a beau se démener, corps perdu. C'est un terrible tir, une immense cascade, d'un bout à l'autre, une avalanche de tous bords. Il renonce, il en peut plus, il s'assoit. Le dos au mur, il se prend la tête. Il en a marre. Il abandonne la vanette. Quelle heure qu'il est, les amateurs? 3 heures bientôt. Il cherche son souffle, il est pompé. Comme ça, nous regardant, il me découvre. Ah, c'est un bleu que vous avez là? Il m'a repéré dans le fond du groupe. Il a du retard, le chacal. Il a pas fini de chiquer la sciure avant qu'il raccroche au peloton. Ah, le guignol. Il a pas fini pour son poète. Non, le Ralph au trouve d'avant que ça me reprenne. L'on aura 36 000 chandelles. L'ont déjà tous du cuir au derche, les bleus de la classe, à leur présente. C'ti-là qui se magne 3 mois d'après. Il est fin perdu, l'ont pas fait. Jamais qu'il retrouvera la cadence, jamais. Ils vont le tuer, le sacré outil. Ha! Là, une gueule de raie, d'abord. Là, déjà tout fini son temps. Je le vois bien mort, moi, votre macaque. Je le vois tout froid, là, la tête. Ça, du coup, c'était trop drôle comme l'Arcile, il m'emboîtait. Mais les soucis sont revenus, toujours à propos des crottins qui déferlaient de plus en plus denses, que ça submergeait toute la paille. Parole de tatoué! Faut voir mon autre auge! C'est de pire en pire! Ça monte dans la fenêtre! Jamais qu'ils ont tant chié de la vie! C'est pas un Pierrot qui vous cause, c'est un 112 demain matin, et qui vous dit 113 fois merde! Pas con l'Arcile, qu'il vous présente bien le bonjour! Il se relance au tapin, il explique tout en s'affairant. Petite tête, je vais vous affranchir, je vais vous montrer un truc d'ancien. J'amorce la caille devant le battant, l'autre, le pied, il arrive de loin. Il se faufile en tapinois, il veut me coiffer. Bon, suppose que je sois juste au repos en train de fumer mon cigare. Très bien. Le con, il fonce dans la porte.
tout débouline. Moi, je suis là-dessous. Je prends toute la cam sur les endos. Je suis caché, les potes. Je suis en cac. La tête aux pieds, il m'enfouine, il me voit plus. Qui c'est qui était tard? C'est Phénomène, c'est sa gueule. L'Arcile, qu'il me réclame. Où que vous êtes? Je suis malade, que je lui réponds. Toute la coterie en râlait de joie tellement qu'il devenait spirituel. Gaston Larcile, moi-même, Danière. Je suis dans un régiment de nigous, fixe. Larcile à l'action, voilà, 30 contre 1. Ça va, car rétorqué un dans le tas qu'il l'avait mauvaise. Moi, Guérandec, moi je te dis, mange, fin parisien de la grande jacasse. Attends minute que le pied se ramène. Tu vas voir tes petites allures. Tu vas jouir, grand cagneux guignol. Il t'en fera bien pisser du sang. Tu lui feras point peur, culeur d'âne. Point peur? Point peur? Pitre du tonnerre, et ça cause que je te cafouille, et ça déconne, et trop content. Le rencote, mais roustif vaseux, mais je le double par toutes les allures, petit trop galop, la charge. Vous étiez corps au tétin que je l'arnaquais déjà le rencote, que j'y faisais comme ça dans les doigts, alors je m'y connais plus. J'y ferai une tirelire de mon oigne au maréchal au rencote, officiel. Moi qui a été à l'opéra, qui a vu tout Carmen et Manon, qui arrive pas du bourg Sainte-Manche-Foisse, Larcile, Danière, classe 8, officiel. 5 ans au réveil, parfaitement, ta, 115 de Rabiot, pas volé. Rapport de la division, fermez le banc. Cassé premier jus, à la 11e indépendante. Règlement, 40 au ballon spécial, 27 fois le motif, choléra nobis, Larcile au loco. Très bien, mon général, rassis, poignot d'acier. Jamais un petit sou pour les filles, l'amour est enfant de bohème. Il fredonnait, il refonçait avec sa vanette à la récolte, il revenait d'une autre direction, il ramenait 20 kilos de brioche à chaque randonnée, bien fumante, âcre, fragile. Il s'adressait maintenant à moi, tout exprès. Tu vois la fleur, t'es malvenu, pauvre casse-couille. Que t'en aurais pris 5 portées au petit chasseur de Vincennes, qui est pourtant un beau métier de vache, que t'en aurais peut-être sorti pas tout à fait mort. Mais ici, t'as pas ta chance, t'as pas à compter. T'es tranquille, t'es bon à la boîte. Le 17e lourd, les comme ça, petit cave. Vous avez pas fini d'apprendre. Moi qui suis dans la bonne piste, c'est peut-être 6 mois que je m'envoie. Rabiot, tu m'écoutes? S'il me tombe une tuile sur la tasse, pardon, j'en ferai encore 15 ans peut-être. Suppose que j'ai la malchance finie. Je fous la trempe au cabot, une mauvaise humeur, que ça me tire le pin. Alors c'est tout dire. Toi qui es dans le mille demain matin, je te fais la comparaison. Si j'étais, moi, dans tes bottes, j'irais me pendre tout de suite. Il avait encore d'autres conseils, mais quelqu'un dehors a hurlé. Le méheux! Le méheux! Le pied! Qu'ils hoquettent tous en terreur. Et hop, la précipitation, la ruée panique vers la planque, entre la muraille et le coffre, la géante boîte aux avoines, un monument. On se trouve parfaitement planqués, racornis les uns dans les autres. Personne n'aurait pu nous surprendre, même passant absolument contre. L'autre gueule, il en avait toujours dehors, après le méheux. Mais il était parti plus loin. On l'entendait de là-bas, au diable. C'était seulement une fausse alerte. Larcile a tombé sa houppelande. Il y tenait plus de chaleur. Il faisait plein de fumée comme un cheval. Puis il est venu s'accroupir tout à côté de notre tanière. Il a posé sa lanterne, il s'est coincé dans le réduit même, avec nous. Où qu'il est perdu, votre cabot? Je le vois pas faire l'imbécile. Le rencote, on peut y compter. Sur les 4 heures, il s'apporte, je le vois d'ici. Il fouille partout avec sa ronde, il vous gaffe, il vous épingle tous. À moins qu'il soit sous. C'est votre seul salut. Entre le coffre et le mur, on n'était pas tellement mal. On se réchauffait d'humidité, toute la draperie trempée à tordre. Avec mon raglan, je me tenais mince, dissimulé entre 2 autres, des Bretons, le Kéromer et Bonzélec, des colosses. Ils ronflaient avec beaucoup de bruit, le casque et la tête basculante, tout empanachés. J'ai encore entendu d'autres noms. Ils s'interpellaient violemment pour se tenir en éveil. « Oh, Caribin! Eh oh, Garrick! Demoiselle! Ronfleur molly! Vas-tu répondre ?» Larcile monologuait toujours. Il hurlait pour qu'on l'entende à travers le tonnant barouf. Tous les clinquants échos, la casse. Il rapportait du purin, de pleine hotte de dessous les chevaux. Ça devenait un grand monticule sur les civières autour de nous. Il disparaissait peu à peu. On était recouverts, ensevelis. Je vous parie, moi, les grosses bises, qu'il reviendra jamais, votre guignol. Dans le moment, il se tape la cloche avec son petit pote. Il s'entorche comment de vos matricules. Il est mûr à l'heure de l'instant. Ils sont tout fins murailles, tous les deux.
Mon cher du raton, comment va la santé? Un petit coup encore, mon trésor? Patience, mes minets, vous êtes dans le trou pour 100 piges, il reviendra jamais. Tout en causant, il est remonté jusqu'à la crête de notre ravin. Plaqué sur le ventre, il dominait, il plongeait dans le trou. Il se rendait compte de notre état, et puis il retraçait au boulot. C'était devenu un haut remblai, une muraille de bouse imposante, la bordure de notre cagnat, le complet ensevelissement. Je vous défends de fumer, les tordus, qu'il a beuglé un coup, l'Arcile. Ça me fait mal au cœur. Mon voisin dans l'entonnoir, ça l'a réveillé en sursaut, ces mots malhonnêtes. Mais qu'est-ce que tu ramènes, bouche d'enfant? Mais on a le droit, comme tout le monde. Écoutez-moi le prétentieux. Tu le fais pas le perlot des fois, non? T'es pas le roi des hirondelles, non, ma saloperie? Il en a pas dit davantage, l'interlocuteur. Il avait encore trop sommeil. Il est retombé tout d'une masse dans le tréfonds du trou. Il a repris son ronflement. On était pas mal, à vrai dire. C'était chaud dans le fond de la mouscaille, gras et même berceur. Seulement, on se trouvait trop serré, surtout avec les casques, les éperons, les sabres, les aciers qui se coinçaient de travioles dans les membres. Ils nous crevaient les côtes. Mon voisin, le ronfleur, l'embelluc, il s'est encore réveillé en sursaut atroce. Sa carabine lui tordait le cou. Il se trouvait net étranglé. Il a bondi hors du trou. Il hurlait au secours. Tant pis, les gars, j'en peux plus, je descends au poste. Je vais lui dire qu'on a perdu le mot. Malheur maudit, cave, si tu bouges, ça sera une bouillie, de la compote. Tu vas voir un peu la musique. Il s'est incliné sous la menace. Il s'est renfourné dans le purin, peinard, maté. Le crottin autour de nous, de plus en plus culminé. Il se collait bien avec l'urine. Ça faisait des remblais solides, des épaisses croûtes bien compactes. Ça déboulinait seulement quand l'Arcile en rapportait. Ça croulait alors sur nous, dans l'intérieur, dans les fissures. Ça comblait tout peu à peu. L'Arcile, à chaque navette de crotte, il venait nous remonter le moral. Mais j'avais trop de mal à tenir, à pas périr d'étouffement pour bien écouter ses paroles. Je butais dans le fond de l'entonnoir, sous l'amas de viande entravée, boudinée, malade, souquée dans les épaisseurs, les manteaux humides, fumants, tenaillés entre les fourreaux, les crosses, les objets inconnus. Une grosse coquille à 5 branches me raclait le travers de la tête, me faisait loucher de douleur. Ça devenait tocard comme gîte. Il pétait à tire-boyaux les ratatinés, en plein dans le tas, tant que ça pouvait. Des vraies rafales bombardières, à pu entendre même l'écurie. L'Arcile voulait rire encore. Il se penchait sur notre crevasse, il nous menaçait plaisamment. L'Arcile, tu vas te faire écorcher, mon bancal à travers la gueule. Caribin surtout qui était fou. Il extirpait déjà sa latte. Tout le remblai s'était écroulé. On a tout pris sur le manchon. On s'est enfoui davantage. Il fallait étouffer en tas. C'est le sommeil qui me gênait le plus. J'avais beau me défendre en clignant, je cédais à force. Le souci me réveillait encore. Je voulais retrouver le mot perdu. Il me rongeait maintenant, le mot de l'escouade. Peu à peu, il ronflait les autres. Il s'en foutait qu'on retrouve plus le mot. Il pesait de plus en plus lourd. Il m'empêchait de venir à l'air. Je suffoquais. J'étais le tétard. Celui qui était juste devant moi, qui m'écrasait le plus, il s'est agité soudainement. Il s'est mis à bourrer de coups de botte. Il avait soif. L'odeur du fumier qui est terrible, si âcre que ça vous râpe la gorge, que ça vous force à renifler, rauque et profond comme une vache. À boire, l'Arcile, à boire, bandit! Comme ça, il a braillé, perdu celui qui m'écrasait si dur. Voilà pour vos soifs! En réponse, il a basculé toute sa hotte dans notre crevasse, l'Arcile. T'en as, bandit, t'en as donc, t'en as plein. D'où qu'il se trouve alors, cré-cochon? Dans ton bordel et canaille. Ils montraient tous le coffre d'avoine. Ils étaient absolument sûrs. Et puis alors, qui s'est rebiffé, on me le donne à moi le pichetot? La cantine, elle me fait des cadeaux? On te le rendra tout samedi. Une rincette, l'Arcile, un gorgeon. Tu laisses périr les malheureux, macro, maudit, foutu chien. Jamais moi vivant en aurais. Caleté si vous voulez boire. L'abreuvoir dehors, il est grand. Le taulier, moi, il me donne rien. Je suis pas le Jésus de la cantine. Ça vaut 16 sous un litre comme ça. Dans tous les pays, les 16 sous d'abord à ma botte. Pas de picaillon, pas de piquette. Vous pouvez crever, pourrir gueule ouverte. Il y a eu du profond silence. Personne répliquait. Il nous tourmentait à la soif. Alors, votre bleu, vous le piquez pas? Il est pas bon pour 16 sous, lui, la caille? C'est peut-être un fils à papa, loustique? Les bourrés, peut-être? Amène voir tes économies. C'est le moment d'arroser les hommes. J'en râlais dans le tréfonds de la cuve tellement je me trouvais comprimé. Ça devenait de la crevaison sûre. Tout de même, je suis parvenu à tirer mon argent de ma poche. L'Arcile,
Saloperie fiotte. Amène-le voir ton poison. Bleusaille, passe-lui tes sous à l'homme. Pour s'extirper de la tourbe fumante, émerger de l'imbroglio, c'était un tintouin infect, des contorsions d'agonie. Enfin, le litre est venu tout de même. On se l'est passé à la ronde. Personne m'a remercié, au contraire. Les vendus, ils devraient tous périr, qu'ils ont déclaré, bien d'accord. L'Arcile, il chantait de l'autre bord, dans l'autre aile de l'écurie. Les pommes de terre pour les cochons, toutes les ordures pour les bretons, à la dégousse, gousse, gousse. Il était heureux de son refrain. Il le faisait sonner jusqu'aux portes. Il y a eu encore grand étouffement. Kerouer, secoue, sale brute, c'est toi qui nous fais étrangler. Kerouer, il était dans le gouffre, tout au fond, les pieds en l'air. À force d'être comprimé au jus, d'un coup, son corps a fait bouchon. Il a rejailli hors du tas. Il a émergé tout hagard. La soif est revenue, impérieuse. Ils ont rebu. Encore un autre litre. Il devenait de plus en plus mauvais. Il m'en promettait des terribles des épreuves, dans tous les genres. Tiens, l'école du peloton, tu le connais pas, le tonnerre en chef? La crème de pire de fin fumier? Attends qu'il te racole la calan. Ma peau, tu la pleureras, ta mère. Tu vas voir un peu ce voyage. Dressage, mon gars. T'as pas fini. À Biribi que ça te fera les os. T'iras labourer les déserts. Il fallait encore que j'arrose. Ce coup-là, ils ont retourné mes poches, ils ont scruté les doublures. Au falot, si je gardais rien. Il me restait encore 35 francs en pièces de 20 et 10 sous. Un joyeux vivat. Mais que t'es plâtré, petit sale. Ah le coucou. Voyez ce vice. L'Arcile, il a passé sa réserve. Encore un litre, et puis 2 autres qu'il a retrouvés au fond de l'avoine. Il avait le goût de crottin, son blanc. Et puis aigre, amer, glacé, impitoyable. Des frissons affreux. Ah, ça réveille, qu'ils ont remarqué. Ça va mieux. Ils ont repris tout de suite confiance. Le Mouel, un des nôtres, et l'Arcile. Ils sont repartis tourbillonner au fond de l'écurie, au revers des bas-flancs, à la chasse aux crottes. Tout au bout, là-bas, des ténèbres, dans la buée, ils s'agitaient. Ils piquaient la nuit avec leurs falots, on aurait dit des papillons. Ils avaient des ailes de lumière. Ils revenaient de ci, de là. C'était féerique, leurs ébats. Comme des passages de feu follet à trembloter d'une ombre à l'autre. Ils ont arrimé 3 civières, puis ils sont revenus nous causer. Je le vois bien, moi, votre méheux. Il est fin noir à l'heure présente. Pas plus de mots de passe que de beurre aux chouettes. Je vous vois tous gandins au conseil. Arribote, sa biche, tranquille. Sous le chalit de son pote, l'en écrase, sa cuve. Quand il est mûr, il bouge plus. Je le connais, le pompon. Pardon, tranquille. Je vais encore monter une civière. Ça me fait mal de vous regarder. Je parie une thune qui ne reviendra pas. Pour la dalle, c'est le roi des champions. Il a recherché quand même un peu avant de se relancer au trafic, s'il ne le retrouvait pas, lui, le mot, après tout, quand même. Il en a fait une petite pause, arc-bouté, pensif, renversé sur sa fourche. Moi, qu'il dit en fin de compte après avoir bien réfléchi, moi, j'ai eu 2 fois Magenta quand j'ai pris la consigne aux poudres. Et puis encore une fois d'avant, j'ai eu Charlemagne. C'est le doublard qui me l'avait écrit. Mais les enfants, c'est aux manœuvres qu'on a eu à l'heure du chinois. J'ai eu Pyramide, moi. Pyramide un coup, puis renoncule. Ça, c'était un coup d'assassin, renoncule? Hein? Pas? Je l'ai retenu, moi. C'est mon fort, moi, la mémoire. Moi, 2 fois l'opéra, je retiens tout. Tous les airs. L'année d'avant, à Sissonne, il y en a eu un autre. Un mot, mes petites têtes. Mais alors un traquenard olpé, que personne n'a rappelé, sauf moi. C'est Orphise qui l'avait donné, le chef du 4, pour baiser les bleus, sur exprès. Il y a eu 200 jours de caisse rien que dans la semaine, tellement qu'il était fumier le mot, tellement qu'ils ont eu de la gourance. Vous saurez jamais, mes lapins, le genre que c'était la vacherie. Mal plaquette que ça faisait, je m'en rappelle maintenant, au moment que je m'en rappelais plus. Et les hommes, écoutez ça, juste la veille que je devais passer infirmier, s'étaient mis à la décision, punis, tous aux chiottes. Comme ça, l'état militaire. Il se lasse-cou, il se ronge les sangs, les nuits après l'autre, il saura jamais au réveil d'où comment qu'il se fait sucrer. Ah, la pauvre pelure. Fixe qu'il me fait alors l'autre puant. Vous vous rappelez pas? Comptez-moi en 15 pour commencer. Vous avez, je dis, perdu le mot. 1, 2, 3, 4. Que j'obéis? Ça va, vous m'en ferez 30. Mon affectation, elle se taillait. Adieu, salut. Monsieur le major, vous me verrez plus. Salut la tisane, camomille. Ma gueule retourne au manège, marron. La gradaille s'est mise sur la terre que pour faire crever le mirliton.
Je sais ce que je cause. Je suis payé. Il y a des malheureux partout. Mais la façon la plus pire, c'est de biffer gros comme ça de la foisse pour 1 sou par jour. Que je dis, que je cause. Bonjour. Au revoir, monsieur l'hôpital. Et chiez donc, bonne sœur, pauvre de nous. Bête maudite. Vivement la guerre qu'on se tue. Pauvre de nous. Bête à mitraille, école à feu. On a bien fait de muter l'infect, doublard. Or, fils de mon cœur, je l'encadrais. Je lui faisais la cravate des dimanches avec son boyau. Et voilà, parole d'ancien. Il se souvenait encore d'autre chose. Que tu passais dans le quartier, que tu le reniflais tout du bout de l'horloge, tellement il cognait de sa vacherie. Tellement on peut croire une vérole comme homme à ce point-là. Pas d'erreur. Les compagnons au fond de la fiente, ils pouvaient pas, eux, causer de leur fils, de cette quintessence. Aucun ne l'avait connu. Ça remontait trop loin dans les classes. Larsil, c'était un vétéran d'ancien. Il m'a expliqué. Avec des chiers à la traîne, des rabiaux à n'en plus finir, qu'il en sortirait jamais. Lui, il est remonté des scrupules à force de causer. Il s'est remis à réfléchir. Tiens, m'en revient encore un des hommes. Un encore plus criminel. Le maîtrévent du 4e. Ah, jamais connu pire chacal. Non, c'est pas possible. Merde, que j'oublie l'autre ravageur. Ah, dis donc, moi, la connasse. Le blizzard. Le voilà, tiens, le plus beau oiseau. Le blizzard, le fourrier du second. Parfaitement. Tu peux pas rêver un plus assassin. Il râlait mes voisins dans le trou que Larsil discourait toujours. Ça les empêchait de ronfler. Dors. Dors quoi? Dors de quoi? Je dors pas, moi. Il va vous faire dormir, Rancotte. Attendez un peu qu'il s'apporte. C'est pas fini votre concert. Je me rendais compte du péril. J'ai encore trouvé des sous dans la doublure de mon raglan. C'était le moyen de l'apaiser. Je mets ma thune sur le coffre. Il est plâtré, le bleu, c'est exact. Va t'en quérir un autre, Larsil. Du rouge, qu'ils ont hurlé. Du rouge. Vous y allez, pépère, du rouge. Où que je vais le trouver? Va-t'en au casernement. À l'heure qu'il est, que je me fous, moi, dans le Rancotte? Où qu'elle est planquée, ma patrouille, sacré nom de Dieu. Voilà comme il me cause. Je vais te faire les manières, parisien, qu'il a menacé l'embelluc, pour en terminer les discours. Larsil, il en était perplexe. Il voyait un peu sa tête dans les reflets du falot. Il émergeait dans ses guenilles, juste au-dessus de la crête du purin. T'as qu'à foncer chez le croache, l'en a toujours dans son puce, il ronfle dessus le gros cochon. Tu le verses, tu décartes, tu le ramènes. Youp, zoust l'haricot. Larsil, il se l'est tenu pour dit. C'était plus le moment de faire joujou. Il s'est engoncé dans ses frusques, il a rabattu son calot, il a démarré cahotant. Il a disparu dans le noir, il nous a laissé sa lanterne. Les chevaux, ils devaient reprendre un peu de force. Ils avaient bourré depuis minuit, soulevé des trempes si furieuses d'un bout à l'autre des litières que jamais on n'aurait pu croire qu'il resterait un bout de matériel. Mais ça se tassait quand même. Ça venait plus que des bâtiments, quelques coups de botte. Il nous arrivait un petit froid, une grelotterie d'avant l'aube, que c'était à s'en casser les dents. Il l'avait amer dans le trou. Ah, le méheux, dis donc, l'ordure. Tu parles d'un phénomène de con. Il en a un crime, le cannibale. Taillé comme un P. C'est pas du flanc. Une vraie louffe. Larsil qui a raison. Il reviendra jamais. Trissé aussi, le fin marlou. Pendant qu'on périt, nous, ça se saoule. Un brigadier qui perd le mot, ça devrait se casser comme du verre. Rancotte, sûr qu'il fumait atroce après sa patrouille. Ça ferait certain des tragédies, le règlement de compte. Ils en avaient tous les foies dans le fond de la planque. Rien que d'y penser. Ils se rendaient compte. Ça grelottait de plus en plus. C'est pas du vin que j'aurais voulu, ni de la gnôle, mais du café chaud, bouillant. Les gars y ont repiqué au tam-tam. Ils ont recommencé un orage, un Trafalgar à tout broyer, à démolir le bordel. Ils devaient se réchauffer aussi. Ça s'écroulait de tous les côtés, toute la ferraille, chaîne, palan, tout le bobinard, vladabank, baoum, vlash, à la cascade, sonne et voltige. On n'osait pas encore bouger, enfoui dans le pétrin, figé par les crampes, entravé dans les panoplies, replié en 4, en 8, dans le fond de la mouscaille. Larsil revenait toujours pas, ça devenait affreux. Le moelle, il était au naufrage, il avait pas la fermeté. Toute son écurie sans dessus-dessous, les bourdons se bagarraient horribles. Il y en avait 3 culbutés sur le dos, tout en bataille sous le pylône du milieu. Tout le bacchanal, poutres, haubans, chênes, leur déboulinaient sur la panse. Les autres carcans, ils ruaient dans le vide, si haut, si ardent, enragés, que ça piolait plein les ténèbres. Un vrai sabbat de cavale.
Deux biques qui se décrochent, renaude, fonce, dépece la mangeoire, dévale, fauche tout au galop. Juste sur nous, elle bute, bronche, s'affale. On est défoncé dans notre trou, noyé, écrabouillé sous l'avalanche. On rampe sous la catastrophe. On sort de là comme des mulots par l'étroit tunnel en pleine chiasse. Dehors, on voit comment ça se passe. Que l'écurie est en décombre, qu'il se file des pâtés atroces, que ça agite, les sonne le tonnerre. Il se croque les crinières, les bourdons. Il s'arrache des vifs museaux de viande. Ça saigne et éclabousse. « Raccrochez, les hommes, raccrochez !» qu'il hurle le moelle dans l'ouragan. « On va au malheur !» Ils marchent pas, les autres, pour se montrer. « Qu'on va se faire gauler pour ta tronche, trimar en tenue fine, pardon !» Tout de même, un nommé Kerouer s'est élancé dans le paysage. Il a agrippé un cheval, le plus fracassant, le plus écumeux. Il l'a souqué aux oreilles, maté la bique, tassé, ployé. Il nous l'a ramené au falot, en force. Bang, plang! Voilà l'énorme porte qui branle, les deux battants d'un grands ouverts. Garde d'écurie, garde d'écurie! Dardard, on rapplique tous au coffre, on replonge, on se replanque. Du coup, les carnels profitent, c'est la cavalcade. Sauf qui peut, ça se trisse à la charge, ça déferle à plein pavé. C'est un écho de tonnerre de Dieu à travers les bâtiments. Ça répercute plein la nuit. Quand même, on entend hurler « Garde d'écurie !» Ça se rapproche, c'est le méheux, c'est sa voix. Il titube avec sa lanterne, il redescend de chez son pote. « Pas d'erreur d'enfant, j'ai tout bu, c'était bien du rouge !» Il tangue, il vacille, il verse, il veut escalader le coffre pour dormir maintenant, il annonce. Il se raccroche, il dérape, il s'étale. Il nous insulte, il nous défie. Les hommes, pas la parole, personne. Brigadier Leméeux, garde de l'écurie, l'Arcile, vous descendez au loco. Gros jobard, salopard. Il a des hoquets, il peut plus, il remet ça quand même. Le capitaine, fixe, capitaine. Montrez-moi donc votre jugulaire, capitaine. Garde à vous, simple capitaine. À moi. Ah, pas encore général. Mon lapin, nom de Dieu, non, pas encore. Il en a après le capitaine. Il se rétablit un peu d'aplomb, arc-bouté contre le mur. Il nous mime comment il lui cause au capitaine, avec l'expression pas commode, pas à rigoler. La lumière lui arrive de biais. Il nous joue la comédie. C'est toute la scène à lui tout seul, une situation périlleuse. Alors, capitaine, la réserve? Ah, la réserve! Faites-moi donner la réserve! Non, d'un chien! Coup de sabre en avant vers la gauche! Sur ce mot-là, il dégaine très grandiosement. Easy, pézoup, ça zèbre l'air, encore, ça vibre, ça siffle. Et tant que ça peut, le voilà en pleine action. C'est un tourbillon, une furie. L'air autour de lui gémit, piaule. Et que je t'assène, flambert, j'assomme, siffle, abat l'espace. Mais l'emportement le décale, il flanche, verse, s'écroule. Quand même, il poursuit sa harangue. Abattu, il déconne toujours. « Brigadier, qu'il me répond, je vous vois cassant les cailloux dans un grand désert. Comme j'ai soif, mon capitaine, j'aurais pas plus soif qu'en ce moment dans le troufignon de votre troufigneux désert, dans le moment que je vous cause. Comme ma grand-mère a toujours dit, reste jamais à rien faire, mais fixe, mon capitaine. Avec votre respect, sommes d'accord. Rompez. On pouvait plus du tout le retenir dans la gaudriole. Rapport de la brigade, salut! Je vous parle du saucisson? Oui, parfaitement, mon général. La soif qu'est le cœur du saucisson. Désert, qu'il me fait comme ça. Tous les déserts en saucisson. Soif, présent, mon général. Brigadier Leméeux. 3e escouade. Rancez galon. Chauffez la pépille, fermez le banc. Debout, Méheux, debout, ça l'andouille. Le moelle, il voulait le faire relever. Il est 3 heures. Le quart, dis donc. Il va s'amener, tu vas voir. Mais il tenait à son monologue, Méheux. Il voulait pas démordre. Non que j'y fais, mon général. Vous avez pas le droit de me toucher. Je vous casse, brigadier, je vous casse. Vous pouvez vous les foutre au cul. C'est pas poli, fixe, qu'il me répond. C'est pas joli de causer comme ça. Je vous vois double. Vous êtes tout noir, mon général. Par la foi de Jules Méheux Ernest Charles François, je vous dégrade militaire. Qu'est-ce que vous avez à redire? Mon général, Jules Ernest le Méheux pour vous servir. De Kerdavonen, Finistère. Le Méheux est beau comme une bite. Tout bien, tout honneur. Respect au grand Saint-Roman. La décision du rapport. Les Bleus ont plus une goutte de sang. C'est la fin de la cavalerie.
Mon général est tout perdu, plus une goutte de crache dans le bec. L'ennemi est vainqueur. Tout ce qu'on va périr par la soif, c'est notre foutue punition. Vous ferez casser les cailloux jusqu'à la fin de la Saint-Glinglin. La mort de vos putains de jours. Tenez les hommes, écoutez-le. Ça me soulève le cœur. Exactement, il dégueulait à gros glouglou, plein la litière, parale et saccade. Non, mon général, non, mon général. Il protestait. Il s'est recampé, debout, tout regorgeant plein sa houppelande. Il voulait nous pisser dessus. Je vais vous éteindre, mes chers enfants, qu'il nous annonce. Il a essayé de grimper, il se raccroche après le toit du coffre, il culbute, il repart à dame, il se répand sur le carrelage, il se fracasse avec sa quincaille. À ce moment, juste voilà que ça hurle une folie furieuse dehors, une rage à casser les vitres. Alors, ce charogne, où il est ce foutu salaud, voyou, cochon, garde d'écurie, à ma botte, crapule? C'était pas une petite colère. L'Arcile, et votre boutique, alors, la consigne, où que vous êtes, et l'appel. Il n'y avait pas de doute, c'était bien lui, c'était le Rancotte. On s'est encore ratatiné un peu plus et davantage, comprimé dans le fond du réduit. Il aboyait de plus en plus de rage. Mais m'entendez-vous? Faut-il que j'arrive, assassin, brigadier, Ça a pas traîné davantage. Il a surgi par la porte, gueule tonnante, avec sa patrouille au cul. Il arrive en plein et il fonce dans le noir, dans les ténèbres. Il passe juste à côté de notre planque. Il voit personne. Il va surgir un peu plus loin. Garde d'écurie! Ça répond du bout des travées. Présent, maréchal Augy, présent. Juste c'est l'Arcile qui se rapporte avec les bouteilles. Il tombe dessus. Te voici alors, mon joyeux. Attends ma petite tête, attends mon arsouille. Ah, tu veux me faire gueuler plus fort? Je vais t'en donner, moi, de la piquette. Abandon de poste, mon petit zouave. Ah, t'as pas fini de cracher le sang. T'as pas vu le méheux, des fois? Non, maréchal Augy. Et tes chevaux, alors, tu les as pas vus non plus? Non, maréchal Augy. Moi, je les ai vus, tiens, tu m'entends? Sur l'esplanade qu'ils s'amusaient, en train de se faire l'école à pied. Tagadam, oui, c'est coquet, tout fonctionne. Vous êtes un merveilleux salaud. Je vais vous gâter, moi, crème d'ordure, beauté du bagne. 8 jours pour vos chevaux et le motif. Menteur le plus dévergondé de toute la brigade. Le zigoto, 8 jours de mieux, cache la vérité honteuse à son sous-officier de semaine. Et ça n'est pas tout. Destruction du matériel, regardez-moi cette confiture. Ce boxon pourri, 30 contre 15, c'est un cas de conseil. Garde à vous, vermine. Une, deux. Il ramenait toute sa patrouille dans notre direction, tous les hommes de relève. Il balançait sur le fond du noir tous les falots en girandole. Ils avaient pris toutes les lumières pour rechercher le disparu. On l'a entendu rugir encore là-bas, très loin, au diable, Rancotte. Il est au 3e escadron, qu'il a remarqué l'embelluc. Sa gueule porte au nord, il va revenir. Ça vaudrait mieux les hommes qu'on se magne. Il sera au poste avant nous. Tout le monde pour une fois fut d'avis que c'était le mieux de risquer la chance. Le tout pour le tout. On s'est extirpé de la tanière. On était recouverts de crottins, de croûtes si épaisses qu'il a fallu pour décoller se filer des trempes abominables, des baffes à sonner un cheval. Pendant comme ça qu'on s'arrangeait, l'Arcile est revenu du poste. Il chaloupait énormément, il causait toujours. C'est fait, les amis, c'est fait, les grosses bises. Si con comme devant leur Rancotte. Il peut le chercher, son brigadier. À moi, qu'il m'en a posé 15. La pauvre victime. Voilà, c'est entendu, c'est écrit. Le règlement de l'intérieur? Chiez donc, bonne sœur. C'est du 315 au réveil. Les bleus l'ont 12 cette année. Code militaire, c'est la révolution fainéante. Les bleus bougent plus. Tout le monde pagé, mes chères cocottes. L'ancien qui crève au sacrifice. Le bleu qui ronfle, c'est la mode. Alors si vous en aurez 15, vous êtes sous. Sous du malheur, maréchal Augy. Les bleus au page. L'ancien qui meurt à la peine. C'est l'injustice véritable. Retournez à votre écurie. Quand j'aurai retrouvé le méheux, je vous descendrai au ballon, moi-même. Je voudrais vous voir. Rompez, dégoûtant. Parfaitement, mon général. De mon temps, les hommes, la classe 7, à 4 plombes tous les Russes en l'air, à l'écurie les rigolos. Allez hop, youp, au balai, et que ça fume, et du service, dressage pine de mouche.
Maintenant qu'elle se les roule la bleusaille, pardon, c'est l'ancien qui périt. C'est lui qui fonce au tapin, le pauvre martyr. Le russe, il attend la trompette, le petit noir au lit. Vous caillez pas, mes petits chouchous, ronflez, je suis là, messieurs, mesdames. Il avait encore beaucoup de choses à récriminer, l'Arcile, mais il pouvait plus. La pépie lui pentait la langue. Un autre compère est survenu, le garde d'écurie d'à côté, qui avait entendu parler de soif. Il n'était pas content non plus. Alors, vos grandes gueules, les bourdons, ils ont peut-être pas soif, eux? Pouvez pas me faire l'abreuvoir au lieu d'abouler vos conneries? Si les bleus qui les sortent, c'est la galopade, la charge. Il en revient pas un. C'est encore le Bouygues. Je suis tétard. Ils ont les poignons guimauves, ils perdent tout. Ma litière sera faite pendant le temps. L'homme de jus s'est annoncé avec sa cruche et son quart. Il a fallu secouer l'embelluc. Il était retombé en sommeil au fond de la crevasse. Ça recommençait à discuter quand est survenu encore au fond un terrible vacarme. C'était le méheux, éperdu, qui radinait à la charge, s'engouffrait dans la porte ouverte. Et le sous-off à ses trousses. Brigadier, halte, cochon, à ma botte, entendez-vous, halte, bandit. Ils écumaient sur le parcours, soufflaient, râlaient au pas de course. Voilà maréchal Augy, voilà maréchal Augy. Mais ils continuaient à se sauver en zigzag. Mais ralliement. Il a fait alors un écart pour obéir. Une espèce de volte. Il en dérapa dans l'oblique. Il s'est emmêlé dans sa latte. Il a dégainé sans le vouloir. Tout a suivi dans la culbute. Un éboulement sur la lanterne. Un affreux fracas de quincaille. Le rancotte a eu que le temps de s'enlever. Un coup de rein de cabri par-dessus le brigadier en vrac. Il a percuté comme une bombe en plein dans notre tas. Il se débourbe. Il nous aperçoit au fond de l'antre. Là, tout racorni, tous les 8. Il se frotte les yeux. Il s'écarquille, il n'en croit pas ses propres sens. Tout le monde ici. Ah, ma botte, garde d'écurie, au galop. Il en râle du feu, il ameute. Garde d'écurie, nom de foutre. Mais qu'est-ce que c'est dans votre purin? Voilà du nouveau, de la jolie farce, un bouquet. Très beau, devinette, c'est gagné. Tous nos gaillards, parfaitement, surprise. Mais on ne s'en fait plus, mais non, je me disais aussi, ça bouille. Garde à vous, fixe, charognes ivres. Je me sens extirpé par mon froc, j'émerge, je surnage. Les autres, ils rampent comme ils peuvent, ils se déodent du bourbet tiède. Ah, mais je les retrouve au nid, mes petits oiseaux. Rancotte, il jubile comme on est hagard, octant sous les éboulements de la camelote. Ça le met en triomphale humeur. Bravo, fameux service, c'est mariole tout ça mes petits piafs, mais oui, parfaitement, vous êtes sous, brigadier, oh, biribi, fines allures, vous perdez pas pour attendre, arrête comme balle, oui, mon oiseau, oui, je vous étends, minute, j'arrive, dehors tout le monde, comptez-vous 4. Je vois roussir vos matricules. 1, 2, 3, 4, c'est la nouba. Je vais vous régaler. Avant, hèche. Dans les chaos, les pavés, on a fait vinaigre devant le poste. Il y avait du tangage dans l'allure. Il arpentait à côté de moi, Rancotte. Il m'engueulait tout spécialement. Et le bleu qui était dans le coup aussi, évidemment. C'est un vrai beurre. C'est magnifique. Il est fadé, le Ouistiti. Il me relevait exprès son falot en plein dans la face, tout en poulopant. J'y voyais plus rien. Il est extra, il est fameux, il cogne le raton. Je l'ai senti tout de suite. Il va se cacher dans l'ordure. Ah, le Zoulou, il est complet, le fin phénomène. Il me posait des questions d'un pavé sur l'autre. Alors dis donc un peu, Truffe, comment que je m'appelle? Dis voir tout de suite, malotru. Comment que je me nomme? 1, 2, oh pas la godille. Comment que tu dis? Il asticotait la cadence, ça le turlupinait subitement si j'allais bien retenir son nom. On est arrivé devant la grille. Halte, avant, l'appel. Fixe. Lambéduc. Présent. Brézounec. Présent. Kersuzon. Présent. Il a eu tous les noms sauf un, le Coster. Il l'a appelé 2, 3 fois, personne répondait. Où il est votre homme, mais ça va bien, ça continue. Silence, il n'était pas là. Planton à la poudrière, qu'a marmonné quelqu'un dans le rang. À la poudrière? Planton? Il étouffe le Rancotte. Suffocation. Le pouls.
Que vous dites? Personne l'a relevé, mais nom de Dieu de juterie de foutre. Mes brigadiers, mes j'entends dingue, pas relever la poudrière. Ah, alors ça, pardon, mais que je vous retrouve noir, mûr, écœurant. Brigadier, ça va pas mieux. Mais alors, pardon, 1000 excuses, Coster aux poudres depuis hier soir. Il en restait exorbité de ce Trafalgar fantastique. Il a grippé, reposé le falot, il se bourrait, il se pinçait les cuisses. Je rêve, c'est fantastique. Alors votre individu est là-bas depuis 10 heures, mais vous êtes un monstre, le méheux. Que je vous regarde, venez ici, arrivez là. Il l'a fait se rapprocher plus près, encore plus près, contre sa lanterne pour mieux lui regarder la figure. Depuis hier soir qu'il attend. Mais dis donc, depuis hier soir. Il en bégayait de stupeur. C'était pas imaginable. Dites donc alors, le méheux, où que vous étiez? Vous avez relevé personne? Il le questionnait à voix basse. Ça devenait vraiment tragique. C'est le mot, maréchal Augy. Le mot quoi? Le mot qu'on n'était pas d'accord. Vous l'avez perdu, j'en foutre. Ça y est, j'y suis. Vous l'avez perdu. Voilà comment ça finit, le vice. Vous avez quoi dans la tête? Un bourrique, un maladie. Il recommençait les fureurs. Il nous hurlait tout son dégoût. Rentrez, nom de Dieu, rentrez tous, que je repoissin à la traîne et je le descends offert. Il remontera jamais, recta! Toute la cohorte d'un seul élan s'est enfournée dans la porte. Tout le bacchanal, ferraille, latte, crosse, à la cliquette plein les murs. Ça sonnait. Mais eux, ils ramaient en dernier. Quinca, ils bredouillaient des pauvres excuses. Une fois retassés dans le corps de garde, ce ne fut pas fini la séance. Il nous a remis ça, Rancotte, en rugissement et menaces, toujours sur notre indignité. Oh, ah qu'il faisait. Mais c'est la mort du service. Positif. Pas Dieu possible. Des noms de Dieu de macro de trou de cul pareil. Brigadier. Oh, ah. Il s'en étranglait de pression, de colère. Si l'officier de garde est passé, hein? Alors là, dites-moi donc tous, mon affaire, n'est-ce pas? Mon affaire. Et le mot alors, le méheux. Barré, fumé? Cherchez, cherchez, c'est l'instant, la minute. Alors vous gagnez, souillon. Vous gagnez. Vous l'avez pas mis dans la table des fois le mot? Non? Déconnez, girouette, déconnez. Il n'était pas dans la table. Ils ont eu beau trifouiller, déplisser les bouts de paperasse, retourner encore les tiroirs. Il n'y avait pas le mot. Dans le registre des entrants non plus. Rien. Les hommes du poste qu'étaient vautrés, l'effectif de garde a ronflé dans le fond de la litière. Il a fallu que tout ça se traîne, que ça s'extraye du roupillon. Ils s'en ébrouaient comme des chiens. Ils étaient tout recouverts de paille, en se débattant, ça s'envolait, partout autour des petits nuages. Le plus pénible à leurs grimaces, c'était pour remettre leurs basanes et puis leurs éperons dans le bon sens. Ils en tiraient tous la langue à bout. Ce qui frappait le plus dans cette caresse, c'était l'odeur forte, à pas croire, à défaillir. Le rat crevé, l'œuf pourri, la vieille urine. La lampe sur la table, elle fumait. Elle faisait bien plus de suie que de lumière. Ça tournoyait au plafond. Rancotte a foncé sur le registre pour voir les choses d'encore plus près. Il l'a même saisie à deux mains, l'a secouée un bon coup pour en faire tomber le mot. Un petit griffouillis quelconque. Et les autres, mais comment vous les avez relevés, les autres, alors? Dites donc, comment? Je les ai pas relevés, maréchal Augy. Pas relevés, que vous dites? Tous vos factionnaires, pas relevés? Ils y sont encore? 1500 putains de wagons de foutre depuis hier au soir. Ah, oh. Il en chantait du coup, Rancotte, de cette révélation folle. Tout égaré, écarquillé, il retrouvait plus ses paroles. Oh, vous, 10 heures, C'est ok même, qui arrivait plus. Il loupait au bord. Il est revenu vers le bas-flanc. À coups de botte, il a dégagé. Ça lui a fait un espace. Il en a repenté si rageusement qu'il en cassait des petits carreaux à grands coups de talon. Ils éclataient tout autour. Un vrai cyclone dans le local. Il me dépasse, il me frôle. Il s'arrête. Toi, la bleusaille, tu comprends ça? Tu l'as saisi, la musique? Quen, c'est pas ça de la haute école? Hein, dis la mort, moi, je te le demande. T'en sais rien, t'es pur. Plein la peau que je dis du vice. Où que je le retrouve, messieurs, mesdames, l'oiseau bleu, je vous le donne en mille. Garde à vous, faucheton, garde à vous! Je vous recauserai tout à l'heure. Il est parti menacer plus loin. Ah, le méheux, mon arsouille, vous me la payerez, la plaisanterie, toute la farce.
Vous y couperez pas, pardon, tourniquet. Je vais vous rendre la mémoire, mon cœur. Plein comme une outre. Voilà le gradé que je supporte. Vous vous expliquerez au conseil. Ils vous comprendront tout de suite. Ah, il a perdu la cervelle. Ah, il a plus sa mémoire. Je vais vous en rajuster une autre, extra garantie fin de vos jours. Une en peau de vache, vous m'entendez? Imperméable au courant d'air, saloperie criminelle. Des souvenirs grands comme ça, mais oui. Il lui montrait les dimensions fantastiques, effrayantes, immenses. Les hommes de garde, ils parlaient plus. Ils s'étaient retassés dans le bas-flanc, avachis les uns dans les autres, écroulés encore un bon coup, sonnés mat par le sommeil. Il y en avait plus que pour le rancotte et sa fulminance. Alors vous le cherchez, nom de Dieu, où qu'il est votre mot bandit? Il arrêtait plus de hurler des choses qui avaient plus du tout de sens. Il était tout vibrant de colère, ses jambes en tremblaient. Ça me faisait regarder ses bottes, ajustées, fines, miroitantes. Les hommes, eux, ils étaient lourds des aplombs. Tout en basane godillante, pâteaux, des talets, des éléphants. Alors tu sais rien, toi, Guirlande. C'est après moi qu'il en avait encore un petit coup. Vous êtes hardi de puer comme ça, Qu'il me fait. mon garçon. Il était vraiment pince sans rire. J'aurais bien voulu rire aussi, mais le sommeil me pesait trop, la tête en bois, en plomb, en fièvre, en gadou. Voilà qu'à ce moment précis, le méheux qui était si prostré, il lui passe un soubresaut. Sale requin qu'il braille. Maréchal Augy, ça y est, j'y suis, c'est une fleur. Une fleur. Il a du succès. Ils se tiennent plus dans la litière, tellement qu'ils trouvent ça marrant. Ils s'en convulsent, ils s'embroient. Une fleur, il est noir, ça peut pas être, c'est pas un mot. Si, qu'il rebiffe alors, méheux. Parfaitement, si, c'est une fleur, ça y est, j'y ai. Qui est quoi? Une fleur de jonquière, je suis tranquille, c'est jonquière. Jonquière, ça veut rien dire. Mais si, ça veut dire très bien, jonquière, jonquille. C'est pas une bataille, et jonquille. C'est pas une bataille? Merde. Vos gueules. Mais vous ramenez que des conneries. Il dessoule pas ce chien lilas. Vous êtes pire que tout, brigadier. Je vous en raconterai, moi, une histoire. Attends des minutes, ma bille. Tout le monde s'est revautré dans la paille. Il n'était pas tout à fait l'heure. Mais eux, ils s'obstinaient quand même. Ils se raccrochaient à son jonquille. Il était sûr que c'était le mot, le vrai, le mot perdu. Au jour, j'irai le relever. Qu'il annonçait comme ça, buté, râleux dans son froc. Au jour, je vous descendrai aux choses. Qu'il a répondu rancotte, tout sec, tout posé. Il est retourné encore au registre, il a retrifouillé dans les pages, il a enlevé, remis son képi, il se palpait le crâne, il avait plus beaucoup de cheveux, 2 mèches collées au-dessus de l'oreille gauche. Il a redémanché le tiroir, il s'obstinait. Macro pourri, c'est quelque chose. Ah, mon garçon, je suis pas sous, moi. Vous salissez vos galons, brigadier. Vous m'en direz des nouvelles. Vous allez voir cette voltige. Que je tourne en bourrique, pardon, vous serez cassé, brigadier. Parole garantie. Et que ça sera pas une surprise. Mais eux, sur le rebord des planches, peinards à présent, accroupis, ils se farfouillaient le coin des paupières, ils s'extirpaient les petites mites. Ça paraissait plus le concerner, la câblante des veines. Il était trop occupé avec ses trouvailles à se grignoter le dedans des ongles. Mais voilà le sous-officier qui ressaute, un coup de soif qui l'étrangle encore. Mon quart, nom d'une braise, mon quart à la botte. Personne pouvait le retrouver. Où qu'est mon quart, les ravageurs? Tout le monde le cherchait. Le planton, mon quart, brute. Le planton, il gisait dans le tréfonds, ronflant, le ventre en l'air. Il bougeait plus. Il était resté comme ça pendant tous les hurlements, les bras en croix. Rien à faire pour qu'il se remue. Saute, planton, bourrique. Vas-tu bondir, fainéantise? Merde, où que tu l'as étouffé, mon quart? Il répondait rien. Ma parole, il est rond, ce veau. Encore pire que le reste. Il se dérangeait pas. Il avait une tenue commode pour pouvoir dormir, le planton. Pas de casque, pas de sabre, pas de carabine, gêné par rien. Le Margis, ça l'a remis en transe, une dégueulasse tenue pareille. Je me disais, c'est extraordinaire, je le vois plus. Parbleu, il est perdu sous. Ah, pardon, j'ai la collection complète. Écoutez-moi cette musique. Celui-là, il casse la forge, secouez-le. Toi là-bas, Jérôme. Tout le monde l'a secoué, cogné, botté le planton. À la fin, à force de baffe, il a bougé un tout petit peu. Il s'est arrêté de ronfler. Mais voilà alors qu'il se contracte en boule et plaque, il se détend terrible, pfang, à défoncer le mur. On rigole plus. Ses bras tournoient, démoulinés.
Il brasse la paille en bourrasque, que ça s'envole dans toute la pièce. Il se cramponne, il gigote encore, il pousse des cris dégorgés. La mousse lui monte à la bouche, des bulles, sa tête devient toute violette, ça va mal. Il reste les yeux écarquillés, à la renverse, la langue sortie. Rancotte, ça l'excède, ses manières. Dites donc, nom de Dieu, brigadier, qu'est-ce que ça veut dire, hein? Qu'est-ce qu'il a bu, cet homme-là? Personne répondait. Qui c'est qui couche dans son escouade, hein? Moi, maréchal Augy. Moi, Blémac, François, du 3e. Je l'ai pas vu pareil comme ça. 2 ans qu'il est à mon escouade. La 4 de la 2 du 3. Jamais vu comme ça. Très bien, très bonne réponse, Blémac. Mais voilà qu'à cet instant même, il se redresse, il se raidit le planton, il écarquille encore les yeux, il nous fixe, il pousse un cri, une épouvante, un déchirement de tout son corps. Ça n'en finit plus. Et puis il retombe, il s'abat sur le flanc encore, il recommence, des gémissements, des saccades. Tout le monde vient autour dessus, discuter. Rancotte impose le silence. Regardez-moi cette grimace. Mais qu'est-ce qu'il a bu, ce salours? Mais c'est pas de l'agnole, pas possible. Mais c'est du vinaigre, c'est de la peinture, c'est du poison. Mais il va crever, cette engeance. C'est vrai qu'il était laid à voir, le planton. Pas rassurant, de la manière qu'il se crispait, qu'il s'étranglait dans le fourrage. Il faisait affreux. Personne n'osait plus le toucher. Rancotte, il en a eu marre. C'est de la comédie, merde, ça va. Mon quart, cochon, qu'en as-tu fait? Tu m'entends, voyez-vous? Il lui posait la question, mais l'autre il se convulsait toujours, il râlait de plus en plus farouche. Il a pas des fois le haut mal qui a demandé comme ça à l'embelluc. Puis il s'est mis dans les détails, à la réflexion. Bastien qui était tailleur au 3, Arthur qui était au PHR après, il se l'attrapait du dedans de la langue. Il fut mon ancien 2 ans, quand ça le saisissait, il se mordait dedans, à plein croc, que j'y ai vu des morceaux partis. Faut me la sortir, qu'il me disait. Quand ça me prend, faut me la sortir. J'y sortais avec ma fourchette. Arthur Bastien, il tournait tout noir. Celui-là, il se pompe la langue, il se la mêle au fond. Je vais vous emmener, moi aussi. Allez-vous vous taire, l'embelluc. Au mal de mes burnes. Calté, allez me remplir le seau, la cruche. Je vais vous le réveiller, moi, le chinois. Je vais vous apprendre, moi, les malices. Allez, yop! Comme fut dit, fut fait. Toute la flotte des cruches en pleine face. Ça alors, ça l'a réveillé. Une autre cruche, ça l'a assis. D'une seule pièce, la gueule ouverte. Il pouvait plus sortir un cri, les yeux en loto. Il étranglait de terreur, il grelottait, il dégoulinait de toute la flotte. Il est parvenu à gémir, il en avait après sa mère. Maman, ma. Du violet, il est passé jaune, puis vert aux oreilles. Il nous regardait, nous voyait pas. Il s'est remis à déconner. Donne-moi, glisse. Il faisait l'enfant, le petit cono. C'est ça qu'il demandait, du glisse. Maman, du glisse. Je vais t'en foutre, moi, du glis-glisse. Mais le broc, passez-moi le broc. Une potée alors en pleine poire, une violence, ça éclabousse tout. Maman, qu'il hurle alors. Marguerite. Ça alors c'est du nouveau. Mais il surssaute, il se tient plus, il exulte de joie subitement, il trépigne autour, il est forcené. Le mot qu'il s'excite. Le mot. Le mot quoi? Le mot. C'est ça? Le mot, c'est celui-là. Le mot. Rancotte, il n'était pas d'accord. Ça lui disait rien, Marguerite. Mais vous êtes ivre, taisez-vous. Ça veut rien dire, Marguerite. C'est pas une bataille, Marguerite. Je suis pas ivrogne, moi, brigadier. Vous êtes mûr, vous déconnez. Vous vous moquez de moi à présent? Vous faites de la fantaisie? Mais le planton arrêtait pas. Il était en crise de partout, il saccadait comme un crapaud, il lui remontait du liquide, de la grosse vinasse, des glouglous et puis plein d'écume. Et puis entre encore, Marguerite. Il y tenait, il finissait pas. Marguerite. Il gémissait. Les hommes, ça les faisait discuter si c'était vraiment Marguerite le mot. C'était celui-là? C'était autre chose? Il pouvait pas décider. Rancotte, il était positif. Marguerite, ça n'existait pas. C'était comme jonquille. C'était encore une autre salade. Un déconnage de poivreau. Ah, je suis aux oignons avec vous. Ah, c'est un bonheur. Vous avez pas trouvé autre chose? Les hommes, quand même, ils insistaient. Ils voulaient pas en démordre que c'était bien leur mot, Marguerite. C'est encore un nom de putain. Ils pensent qu'au cul, ces voyous-là. C'est-il du service? Il en voulait pas, Rancotte, du mot Marguerite. Pas plus que jonquille.
Le planton dans le coin, il remettait ça. Il recommençait à gémir, à défoncer le matériel, bavant, dégueulant partout. L'embelluc, il le quittait plus, il restait penché sur sa tête. Le haut mal, les gars, qu'il s'exclave soudain. Le haut mal, ça y est, il se la mord. C'était un fait, c'était bien juste, il se la mordait, et pas qu'un peu. Il en avait plein les dents, un hachis de sa langue. Et puis, saignant à flot, il a fallu qu'on lui extirpe. Ce ne fut pas une petite affaire. Le temps passé, Rancotte, il était excédé de toute cette pagaille, cette jacasserie de haut mal. Merde. Allez, houp, mais en l'air, on liquide. Marguerite, Jonquille, je m'en fous. Vous m'entendez? Je m'en torche. Merde. C'est marre, ça suffit. S'il tire, ça sera pour votre peau. Calté, manié, houp, dardard, à la poudrière, vos cuits. Je veux plus vous entendre, moi. Merde. Je veux plus vous voir. Relevez-le, votre homme, chiasse de mouche. S'il vous bute, vous le verrez bien. Ce que ça va donner votre jonquille, votre Marguerite, votre petite sœur. Taillez, voltez, je veux plus attendre. On la verra, votre mémoire, avec votre mot à la mort, moi. Il s'élançait déjà, mais le sous-off l'a arrêté pile. Hep. Vous passerez par l'infirmerie en retournant, si vous êtes pas mort. Qu'ils viennent me l'enlever, ce planton de poisse, avec une civière, c'est compris? Votre phénomène de haut mal, toutes les veines je jouis, le mot, le planton, les soulographes, tout à moi, tout pour moi. Sautez, mon ami, chargez, bonne chance, bon vent. Le méheux, il hésitait, il partait plus du bon pied. Allez, oust, vous l'avez voulu, dardard, que ça fume, au galop. Alors il s'est décidé, on l'a entendu, mais très loin, là-bas, dans le noir, bondir, pouloper le long des écuries, avec ses 2 hommes d'escorte, leurs sabres à la traîne, boquillons, bardés dans les murs. Notre porte était restée ouverte. Rancotte, il voulait que le froid entre. L'air, ça fait du bien aux malades. Il répétait ça, bien content. Il aime pas l'eau, il prendra l'air. Il s'est repenché sur le planton. Toi, mon Zoulou, mon tir au cul, si tu me reviens pas reconnu, si tu retournes, fleur de la visite, c'est du sang que je te ferai vomir, je te ferai dégueuler ta vie, individu de vice. Il le prévenait gentiment. Je t'attends à la sortie. Ils se filaient des torgnoles terribles, les hommes dans le réduit. C'était le moment de se remettre d'attaque, de chasser le sommeil. Mon veston, il était à tordre de flotte et de purin, tellement rétréci qu'il tenait plus fermé. Rancotte qui retourne au pétard. Il tient plus en place, il fulmine, il regarde sa montre, ça l'exorbite. Réveille, nom de Dieu, réveille, trompette, maudit fifre. Le trompette, il fonce, il s'engouffre, il est dehors, le sous-off de loin l'exhorte. Je veux que ça crève les nuages, tu m'entends, Bignou? Je veux que ça passe par-dessus les arbres. Je veux que ça casse les branches. Je veux qu'on t'entende au polygone. Je veux que ça réveille le président. Mais que tu me foires un seul couac, alors tu vas voir la mouillette. Tu la verras, ta permission, ta queue de vache, tes épaulettes. Tu me feras les manœuvres à la forge, à pied. Je te ferai périr du brasier. J'ai dit, incendie de la soif à pied. Que tu me foires un seul couac, vas-y. Et puis d'abord, rassemblement, en l'air toute la frime, rassemblement, à ma botte, sur l'embelluc, aligné, comptez-vous 4. Ce fut la ruée sur l'embelluc, déjà posté sous la flotte. 1, 2, 3, 4. Rancotte, il était empêtré à cause de son ceinturon. Il n'arrivait pas à le boucler. Son sabre lui battait dans les jambes. Il a fallu qu'il enlève tout, qu'il rafistole sa culotte. Le mot l'énervait toujours. Ça passait pas, ce Marguerite. Il continuait à ronchonner en trifouillant dans son caleçon. On verra ça. On va voir, Marguerite. Mon cul, Marguerite, ça va. C'est un monde tout de même. Il m'avise au bout de la rangée, en pantaine. La brosse, au trot, miniature, un coup d'huile, du nerf, mes bottes. Je comprends. Je vois l'objet offert. Il attrape la table, il se coince sur le rebord. Je m'y mets, je décrotte, je fais mon possible. Plus haut, allez, crache. Vas-y, la poigne en douille, la poigne. Tu pelotes du miroir que je me voie dedans. Je faisais de mon mieux. Ça donnait pas des merveilles. J'étais beaucoup trop fatigué, pas dormi du tout. Faudra que tu recommences, la gondole. Allez, Youst, taille, à ton rang. Ça brille comme mes burnes. Je me suis encore précipité. Il faisait pas bon dans la file, figé dans le vent aigre. Il n'est pas revenu, le méheux? Personne n'a rien entendu? Non, ça rien alors. Rien du tout. Merde, j'ai plus le temps. Sonnez, trompette.
Elle a bondi dans les échos, toute crépitante la ritournelle. Elle revenait sur nous en zigzag, elle retombait en éclat dur, plein l'ombre, plein le quartier, plein les tuiles. Il a recommencé une fois, 2 fois, 3 fois, 4, le trompette. C'est pas extra ça, dit l'enflé. Écoute un peu, sang d'amour. Il m'interpellait, Rancotte. Ça te secoue rien? Écoute, écoute, c'est pas du réglo, c'est du genre. Là, tant il me la sonne en fanfare, je suis pas sous. Fantoche, c'est bien, je dis rien, ça va, c'est du cœur. Il attend que ça se termine, que ça aille fini de frétiller cette pointure rageuse cuivrerie. Devant le grand miroir au mur, il se refaisait un peu de toilette. Il s'est arrangé les cheveux, il les a repoissés au crachat, en mèche plate, sur le milieu du front. On attendait, nous, que ça se termine. On se tenait bien arrête sous la pluie. Il était loin devant nous, le trompette. Il sonnait là-bas dans la brume, presque au milieu de l'esplanade. Son cornet dardait vers l'horloge. Il a remis ça encore une fois, tout le rigolon, en aigre, filé, sec, à droite, à gauche, puis dans l'oblique. T'as pas fini? Carvic, la merde! Qu'il a beuglé à bout, Rancotte. T'es remonté, ma vache! Le temps de piquer le cric sur la table, il s'en était jeté un petit coup, une rincette de gnôle au bidon à la sauvette. Il en soufflait de chaleur. Il en faisait de la buée comme un cheval. Le trompette, il arrêtait pas. En ricané de chair de poule, tellement qu'il envoyait sa aigre, Carvic. Ça frétillait dans l'aube froide. Arrive au galop un bolide, une masse en trombe. Pagadam, frang! Au ras, juste la bête braque pile, dérape, fait flamme des 4 fers. Elle reste plantée devant le trompette, soufflante, reniflante, figée de peur. Il a fallu la faire sauver. Rancotte, il était hors de lui, du tableau. Regardez-moi ces 2 boudins. Si c'est pas du crime, merde. À moi tout, alors. À moi. Vas-tu carré, dit churapate. Bouchaou! Et puis des moulinets furieux à se décrocher les épaules. Elle s'en allait pas, la bête, les yeux énormes, une épouvante. Enfin, d'un seul coup, elle s'est reprise. Elle a repiqué, bourré, foncé, fondu vers l'autre bord. Une rafale. Elle s'est emportée dans l'air. Carvic a envoyé la fin, 2 appels aigus, tout au bout de son cuivre, 2 flèches vers les toits. Alors, tout autour de nous, il a sorti comme des yeux, des choses dans la brume, des 1000 fenêtres. À vous regarder? Des reflets, je crois, des reflets. Il faisait presque jour à présent. Ça pâlissait d'en haut, des toits, et tout le quartier, les murs, la chaux. Carvic a rallié en vitesse, il secouait sa musique en courant, pour la bave, les gouttes. C'était Gracchus raconte, lisant du Céline. Si ça t'a plu, abonne-toi, pose un pouce, partage ou laisse un commentaire. La bonne notte.